Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Тахана вайна 11-гӀа мангалан беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца орца ас сан ю канал Реалити. Тахана стрим вайн нохчийн маттахь ю, вайн 20 сахьт даьлла Берлин хенца, 21 сахьт Джохар-гӀалара хенца даьлла. Шавега марша войла, ссылкаш яржае социальный сеташ чохь шайн аьтту балахь. Лайкаш йиттае, шайн далахь хаттарш де. Вай стрим ю юьйцуш, YouTube чохь ю канал Реалити тӀе, и TikTok чохь ю канал Аслан Арцуев. Шавега а могуший, маьрший войла. Алия Довили Бамут Леди, ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла шавега а. Приветствую, Довили, приветствую, Алия. Такс. Такс. Могуший, маьрший лелавойла шу шаверга а. Сегодня стрим на чеченском языке. Я это поясняю для тех, кто у нас здесь в Волкуна. Столько в TikTok. Столько людей зашло. Ну, человек, я сейчас смотрю, 20. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19. А показывает только пять. Де дика дора сан. Дала везийла Вачаганаду. И уже ещё один зашёл. А показывает всего шесть человек. Я не понимаю, что происходит, друзья. Ну ладно. Стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Поэтому приходите в пятницу, будет на русском. Дала мукъ лахь. Итак, Адам, марша вогӀийла хьо, марший, могуший. Итак, сделано. Ну, вот люди заходят, нах чу оьхуш бу, вот люди заходят, а цифра как есть, так и опять стоит. Ну, семь поднялось, до семи поднялось. И сейчас шесть. Ну, понятно. Ну, ничего. Не знаю, что это такое, но нам не привыкать. Поехали! Социальный сеть чохь яржае, социальный сеть чохь яржае вай стрим юй, ссылка дӀасакхосса, WhatsApp чу гӀол массанаш. Так. Юха дуьйцур вай долу хьала. Дуьйцур вай долу хьала. Нах чу оьхуш бу TikTok чохь. ХӀинца хьалаелла, иссанна тӀехь, а пхиъ бен лаьтташ яра. А чу оьхуш берш шорта бу. Шуна го ца го ца хаьа, суна хьагуш ду. Теперь с нами, теперь с нами, иштта яздина ду. Ну, неважно. ХӀума дацара иза. Главное, вай беш болу болх помехаш еш яла, значит, нийса беш бу-кх вай. ГӀо а дара цара вай Тергал ца дахьаре, вай беш бо болх хетта цара буьтуш баларе. ТӀаккха вай деш дерг нийса доций кхетар дара вай. Итак, дуьхьа. Итак. Даккхий хӀумаш ду аша. И доккха хӀума дац, бабо, гоьрг кампет юкъе повидло муха ютту цара, бабо, цуьнан де. Украина НАТО юкъе уьйцур ю бохуш цхьацца къамелаш ду деш, цунах цхьацца болчара ца тешаш къамелаш ду деш, что, типа, иштта спектакль ю бохуш. Но шадерг дика ду-кх. ГӀаскхашна гӀо далахь, вайна дика далахь, значит, шадерг дика ду-кх. Массарна а, к сожалению, дац и дика. Но хӀун дийр ду дуьхьа. Вай цӀий муьйлучарна мелла а хӀинца халахетар ду. ХӀинца и цӀий малар, цӀий Ӏетта дезар ду, мел-мел долу цӀий охьа Ӏетта дезар ду, обратно дуьхьа. Ну, да ничего дуьхьа. Ший-ший хӀуманна зама ю. Ца хуьлу нахана цӀий оьхуш. Дуьнен чохь мел дина долу хӀума хьуна рано или поздно юхадогӀу. Хьо бер долуш дина долу, ну, бер бохург ду иштта цхьа уже кхиъна, совершеннолетний хьо хила ваьллачул тӀаьхьа иштта цхьа дина долу хӀумаш дац. Хьуна 40 шо кхаьчча а хьуна юхадогӀу иза. ТӀаккха коьрта хьуна дангас аьлла хӀумма кхеттина хьуна дагадогӀу, хьажа, Дела, 80 шо долуш, 20 шо долуш, ас ма иштта цхьа харц хӀума йира ас, я цхьа нийса хӀума ма ца дира ас олий, и дагадогӀу. Шадерг юхадогӀу. Кху дуьнен чохь Дала синалла деза лаьрра цхьа хӀума дац. Адамийн са дуй, цул деза лаьрра цхьа хӀума дац. ТӀаккха Дала боху, хӀинца вай Аль-Акса маьждигаш дуьйцу, там, хьажцӀара маьждигаш дуьйцу, кхин а дуьйцу, тӀаккха иштта деза дуй, даций аьлла, пайхамаре, Делера салам хуьлда цунна, хаьттачу хенахь цо, дуьнен тӀехь мел долу маьждиг дохадайтар дара ша, цхьа бехк боцуш волу цхьанна маьрша сега цӀий ца Ӏанада, цуьнан са ца далийтар. Цундела иштта деза лоруш дуй. Вай цӀахь иштта цхьа зама яра, цхьа боьхий, халий зама яра. Ара дуккха а шарашкахь шай, из поколения в поколение вай Казахстане арадохуш хенахь, вай арадохуш гӀо деш, арадохуш аьлча вай цхьа ара а даьхна, дӀадуьгуш санна цхьа хӀума хуьлий, вай догӀийна де олий вай баккхийчара. ДогӀийна де, дӀадогӀийна де. Оцу дӀадогӀийначу дийнахь вай хӀаллакдан гӀерташ бара шаберш. Цу хенахь царна гӀо деш хилла нах бара вайна юкъера. Уьш вай арадохуш хенахь, вай вагонаш чу ховш беш хенахь, не обычный вагонаш чу, даже хьалха чохь буржуйкаш лаьтташ, иштта цхьа халхан ма яра цу хенахь, тӀаккха буржуйкаш лаьтташ, буржуйка боху, цхьа ей лаьтташ чохь, цхьа пеш лаьтташ чохь. Цу чохь иштта дӀаоьхуьйту бохуш дуьйцура, бацара обычный просто коробки, скотский вагонаш, безанаш, уьстагӀий, хьакхарш шаьш гӀаскхаша дӀасалелаеш, цу чохь лелаеш йолу вагонаш чохь дӀадигна дара вай. Ткъа уггар шийла хенахь, уггар луьрачу хенахь, уггар шийла хан йолчу хенахь, уггар шийлачу метте дӀа а дуьгуш, СибрегӀий, Казахстаний, цига дӀа а дуьгуш, цигахь далийта. Вай къам кхачадан гӀерташ, НКВД яра, КГБ яра. Царна коьртехь лаьтташ гуьржий бара, Сталиний, Берияй. ТӀаккха чӀогӀа къаьсттина вайна тӀехь къизаллаш лелийна нах бара уьш. И къизаллаш вайна тӀехь ешшехь, хӀинца вайна йойшиг Нашхлам тӀера Хайбах ю, уггар иштта багехнарг, гӀараяьлларг, и йоцурш кхин а дуккха а меттигашкахь нах байина вай. Кизиной Ӏам чохь, Кизиной Ӏам, Галанчож чохь, кхечанхьа хӀорд, Ӏаьмнаш чохь, декъий дийна долуш адамаш, тоьпаш тухуш, тоьпаш ца тухуш, дайана чу кхуьйсуш, иштта цхьа боьхий, къизий хан яра кхин. Кхин гӀой, халий хила йиш яц, къемат де дара-кх и нохчийн къоман хӀоьттинарг. Къемат де, нохчийн къам кхачадеш. ХӀинца гӀаскхашца царна доттагӀалла лелош болу нахана ца хууш ма бац, нохчий мел верг а махкахь ваьккхина. Цхьацца берш нохчий боцурш а шаьш нохчий бу бохуш, бевлла вай царна махкара. Иза дицдан ца деза вай. На смерть вай царна дӀабаьккхина нах бу уьш. ТӀаккха шайн доьзалш царна, ша боьрша цхьа саг вара а дац и. Со а ву нохчи аьлла юххе а хӀоьттина, полностью вайца дӀавеанарг. ТӀаккха церан цунеха, цунна сий дан деза вай, иза хаа деза вай. И хӀума вайна юкъахь лаьтташ а долуш, вайна юкъера цӀена нохчий бу шуна уьш. Цхьацца берш тӀебаьхкинарш хилла царна юкъахь, левыйнаш хилла, правыйнаш хилла, ну, цӀена нохчий хилла царна юкъахь. ЦӀена нохчий бохург ду, да-нана нохчий долуш, хьабохуш болу нах хилла. Царна гӀо деш хилла. Вай дуьхьало ма елаш бохуш хилла, вай боьрша нах шаберш тӀам тӀехь хилла. ХӀинца ма-биггара вай мохк боьрша нахах дӀа мукъа доккхуш бу хӀинца мохк. Цу хенахь иштта мукъа баьккхина хилла вай. Вай махкара и боьрша нахах, ша вега тӀам тӀе вигна, ца вигний, ца баханий бохуш дуьйцу, цхьа а къамел яц, хӀинца муха вуьгу? Хоттий цхьаьннига каравеанчуьнга. ХӀинца-м иштта чӀогӀа дац шуна, хин долчуьнга хьаьжча, чӀагӀлуш ду иза церан. Цу хенахь, вай Второй мировой тӀом болуш хенахь, уже и массовый репрессияш, 37-й, 38-й, 37-гӀа, 38-гӀа шарахь, 30-гӀа шарашкахь, хьалха дӀадахана столетие эр ду-кх вай. Уже и яийна, и репрессияш йина, вайна юкъера вийлуш верг вийвина, къарвина, ша дегадина, дарлуш дегадина, короче, иштта лаьтташ хилла-кх вай мохк. ТӀаккха тӀам тӀе ца ван йиш ца хилла. ХӀинца репрессияш, вайна тӀехь-м йина ю и репрессияш, вайна дуьхьал тӀом беш йина репрессияш ю уьш. Иза более атта-м ду, хьо дуьхьал летча, хьо хилла. Вай дуьхьал летча 30% кхаьчна цара вай. Цу хенахь дуьхьал ца летчу хенахь, 50, 70 процент, 60-70 процентов цу хенахь къам дӀахаллакдина цара вай. Представить дай, зударий, бераш, шаберш, дуьхьало ца йича хенахь. Цу хенахь, дегӀ ас дийцарх бехк ма билла, цу хенахь вай нохчийн къам а царна и гӀо деш хилла, цхьацца берш вайна юкъера. ТӀаккха уьш цига дӀабаханчу хенахь, вай цига дӀадиганчу хенахь, вай дайш, дедайш цига дӀабиганчу хенахь, цига вайна тӀаьхьа бахкийтина уьш. Вай кхача деш хилла къам, вай кхача деш хенахь и къам а уже, ну всё, хӀаллакдеш ду-кх хьан къам. Кхин хьо цхьа ахча даккха юкъа ваханехь, кхидерг ваханехь, иштта цхьа церан гӀазкхийн Ӏедалан, коммунистийн Ӏедалах тешна хьо ваханехь, ишнаш а хилла боккъала и коммунизм. Цхьа справедливость ю, нохчийн къам иштта образованный дац, тӀаьхьа дисина ду, иштта хеташ а нах хилла. ТӀаккха мелла а цхьа идея, и коммунистическая идея, иза юьйцучу хенахь чӀогӀа хаза ю и, кхочушъян йиш йолуш яц иза, 100% осуществимый яц иза. Ас йийцина и муха хуьлу, уже хуучарна а хаьа иза шуна. Но цхьацца берш хилла цу хӀуманах, Ӏехабелла хилла. Ну, даже Ӏехавелла валахь, Ӏехавелла вацахь, хьан дин къам уничтожить деш хенахь, хьо меттах волуш вацахь, хьо и уничтожать деш, гӀо деш, хьо дой, хьайн къам хӀаллакдойтуш хьо деш валахь, хьо цу къоман мостагӀа ву, цу гӀазкхичул а воккха мостагӀа ву. Цигара вай хьан цӀа даьхкинчу хенахь, уьш дуьххьара хьан цӀа бахкийтина, цига дӀадаханчу хенахь, цигахь меттигаш елла царна, балха меттигаш, вайна тӀе хьош. Не Казахстанехь министраш беш уьш, а вайна тӀехь мотт тухуш, вайна тӀехь хьовш, и дина царна. Короче, шайн шкура бахьанехь, шайн живот бахьанехь, шайн гай бахьанехь, дин къам уничтожать дайча, лелла нах бу уьш. ТӀаккха вай цигара хьан цӀа даьхкина, цӀа даьхкинчу хенахь вайна юкъехь а баьккхина охьахевшина уьш. ТӀаккха цхьа стокгольмский синдром олу-кх, хьайна гӀийла йинарг, хьайна ницкъ бинарг, цунах цхьа кхета а кхетий хьо, иштта цунца цхьа гергарло таса лууш долу цхьа психологический цхьа хӀума ду боху. ТӀаккха цунах, и стокгольмский синдром йолуш КГБ юкъе бахана нах, цхьацца берш, арми юкъе бахана, тӀаккха выживать дан дезаш хилла нехан. ХӀинца санна приблизительно хьал хилла цу хенахь. Юха вай арадохуш юкъахь хилларш, юха тӀаьхьа тӀебетта тӀекхеттарш царех. И нах гӀазкхашца а бойла, церан доьзалш хьалакхиъна. Церан доьзал, церан берийн бераш хьалакхиъна, хӀинца вайна хьан гуш дерш берийн бераш ду, дукхах болчеран. И нах бойуш болу нехан, оцу убийцаший, вай къоман мостагӀий бу уьш, гӀазкхашалла а баккхий мостагӀий бу уьш. Ас бохуш дац шуна, дин историно, дин дуьнен чохь массо а къоман историнехь ду шуна иза. Шен къоман МостагӀчуьнга ша хӀаллакдеш волу, ша хӀаллаквеш волу къоман тӀе а хӀоьттина, хьайн къам хӀаллакдеш. Не просто там цхьа низам тӀе бала бан гӀерташ, полностью зуда а, бер а шайга уничтожать веш. Представить дайша, цаьрца царний вай уничтожать дойтуш хилла. Цхьацца берш дӀабойла, церан дайша иштта хиларх, хӀорш цу новкъа ца бойла. Дудаевс олу бахара, и цхьа оппозици, маппозици, оппозици меца, уьш предательш бу, уьш, царна хӀара дан деза, важа дан деза аьлча, хӀан-хӀа, бита, бай а ма бай, церан бераш, церан доьзалш вайца хир бу. Хир а бу. ХӀунда аьлча дог нохчий цуьнан далахь, дог цуьнан цӀена далахь, цуьнан дас, нанас хӀуъа багӀахь, и ша вега хир ву шен дас лелочунна, хӀунда аьлча харц некъа тӀехь да валахь, харц ву, воккха хилча бер долуш ца кхета, кхетар ву. Из поколения в поколение хьа а баьккхина вай хӀаллакдина нах бу уьш. Уьш ца хиллехьара, и ницкъ вайна бийр бацара гӀазкхаша. Цаьрга баалур бацара иштта и ницкъ. ХӀунда аьлча царна юккъехь, вайна юккъехь церан лергаший, бӀаьргаший хир дацара. ХӀинца вай первый, вай революци а хилла, вай ара а дойла Советский Союз юкъера. На законных основаниях, дуьнен юкъара низам, советский низам, ша дерг лара а деш, юридически грамотно, арадойла вай цу юкъера, цу Советский Союз юкъера. ТӀаккха архиваш КГБ караьккхина вайчарна. ТӀаккха караьккхича Джохарс аьлла, хӀун до вай кхарна? ХӀара дӀалистича шиъ воцург, юрт да, юрт молла, хӀара важа, короче, муьлхха а жимма а даржехь долу сага КГБ-н тӀе мотт туш хӀоранна тӀе досье хилла. ТӀаккха Джохарс аьлла, хӀун до вай хӀара ша верг, хӀара нахала даккхахь вай гражданский война хир, кхин хӀума хир дац. ГӀазкхаша специально йитина хила мегаш ю уьш вайна. Вай вовшийн хӀаллакдайта. Аса КГБ агенташка хаийта боху аса, иза царна хаа дика ма дуй. Фактически со оцунна склонный ву считать дан, иштта хета суна. Цара иза специально йитина, шу наказать дайта, шу хӀаллакдайта. ХӀунда аьлча вай нохчийн къам шайн бӀаьрг хьадаккха ца деза дела. ТӀаккха шу хӀаллакдеш хенахь, тӀаккха уже гӀазкхий чу а баьккхина, цара уже порядок яло, гражданский тӀом бу, хӀара ду, дож ду аьлла. Иштта дитина ду, шу царна хӀума ца хета ала гӀерта со, цу КГБшникашна. Шу хӀу хеттари, шу дайш, хьал поколение мотт беттарш буй, тӀаьхьа арабохуш баца, Нохчийчохь дуьтур дара шу. Шу а ца дитина Нохчийчохь, шу тӀаьхьадаккхийтина. Шу тӀаьхьадаккхийтина тхуна. Дика условияшкахь даккхийтина шу, но всё равно тӀаьхьадаккхийтина шу. Цу махкара хьацӀандина вай. Полностью юрташ, цӀераш хийцина, шадерг хийцина, уже шай по-русскому, да, шадерг дӀахӀоттийна цара. ТӀаккха ю вай независимость кхайкхина, и шадерг динарг вайн лаьтташ а долуша. Вайна юкъера нах Дудаевс уьш хӀаллак ма бе, давай ягайо аьлла, ягийна и архиваш. Цхьацца йолу архиваш йисина боху. Цхьа суна йисина, ца йисина, но цхьацца йолчо иштта хьаэцна, дӀаяхна, шен-шен юртахь дерг дӀа а са хиъна хӀумаш ду цу юкъе. ХӀинца ма массарна архиваш ца хилча вайн гуш бу и нах. ХӀинца уже легитимный, официальный, ну, легитимный бац уьш, открытый власть ю шаьш бохуш лелаш нах бу-кх уьш. Чам боцуш ирча дайана вай окху тӀамехь. Инзаре къизаллаш лелийна вайн тӀехь. Страшно чӀогӀа къизаллаш лелийна вайн. ТӀаккха цаьрца а бойла, вай хӀаллакдойтуша, гӀо деш лелла нах бу. ТӀаккха хьан дас и лелийна хилча, хьан ден дас и лелийна хилча, хьо а цу новкъа дӀавахана хилча, тӀаккха уже хӀара-м иштта хила деза аьлла, дагадогӀуш хилла хир ду-кх, Кадырован догӀур ду, кхечарна догӀур ду, цигахь болчарна. Кадырова потомственный ма буй уьш хьабохуша, церан да а хилла Ахьмад, цуьнан да хилла ца хилла суна. ТӀаккха и санна берш дуккха а бу, фамилияш ю, вайна йовзуш ю и фамилияш. Шайн дагахь шаьш уважаемый бу бохуш, хӀумаш лелош бу, хӀумаш леладеш цхьа. Моттарш лелош, кхин дӀа а са а леладеш. Ну, цкъа мацца а жоп дала деза цу хӀуманах. Уже в порядке вещей долу хӀума, иза уже цхьа, уже, да, эхь ца хеташ, дойуш, дагадеш, хӀаллакдеш, унизить деш, сий тӀе кхийдаш, зударшна сий тӀе кхийдаш, бераш дойуш, унижать деш. Ша дерг а дийца ца дийцча а, хууш ду-кх вайна. Дукха хӀумаш ду-кх вайна хууш. ТӀаккха и жоп дала ханна тӀекхочуш ю. ТӀекхаьчча иза уже. Вай цу процессехь дехаш ду вай. Иза чӀогӀа аккуратно дан дезаш хӀума ду, вай харц бехке вина сагана хӀума дан йиш яц. ТӀаккха доказательство ца хилча, хӀума дан йиш яц, достаточно доказательство. ТӀаккха мотт тоьхна цхьаннен кхо шо хан тоьхнехь, мотт тоьхна саг вийтинчу санна хӀума дан йиш яц. Ну, короче, диннарг бен юха дан йиш яц. Дуккха сложная процедура ю вайна тӀекхаьчча, даккхий хӀумаш ду уьш. А цунах чекхдовла дезарг хир ду вай. Иза дӀадовзийта, нахана хаийта, хӀума дан дезарг хир ду-кх вай. ХӀинца вай ша волу боьрша сага Москва, Украине шайна тӀе болх беш волу. Охьабигна бу. Шаберш а Москва ларъян. ТӀаккха Москвана атомный бомба тоха мегаш ю. Атомный ца тоха, водородный тоха мегаш ю. Водородный ца тоха, цхьа боьха массированный, ковровый ца яа, точечный бомбардировкаш еш. Санкт-Петербург, Москва, яккхий городаш хӀаллакъян мегаш ю. ХӀунда аьлча Путине церан юхабовла йиш яц. Со дня на день, с неделю на неделю, с месяца на месяц гӀаьскхий дух дӀаер йолуш ю. Морально уже кӀелбисина гӀаьскхий, гӀелбелла гӀаьскхий, дезориентироваться дина цара. Бесперспективность ю царна гуш ерг. Толам баккха цхьа вариант яц церан. Цундела вай нохчий кхета деза. Цхьацца верг стройкехь болх бан. Ац. Кхуза хьавеана хилла цхьа сотрудник вара-кх. Ас вийца а вийцина, масийтта ас. Цуьнга хаьттира ас, хьо хӀунда вахара? Цу юкъа аьлча, стройкехь болх бан ца лууш, уже кӀорда а дина. Жим физически подготовленный спортсмен вара ша. КӀорда а дина. Цхьа а кхин идея яцара, цхьа а я гӀаьскхий, я ца гӀаьскхий, я и вообще бара-бир дара, стройкехь пахать дан кӀорда а дина. Жим физически со подготовленный спортсмен, иштта дӀавахара-кх со цу юкъа аьлла. Иштта юкъа вахара ша, боху цо. ДӀа юкъа вахана, беха ма вай вукхара-м. Шайн юкъа веанарг. Ишттанаш а бу цу юкъе бахана. Вуьшта а бу, вуьшта а бу, кӀелхьарбовла бахана а бу, чуьра нах байина, иштта а бу. Дукха хӀума ду-кх цу юкъе, вайна тӀехь болх бина. Вай къомана хӀинца йолу испытание с минимальными потерями арадовла дезаш ду вай. ТӀаккха цхьа гражданский тӀом беш, вай вовшийн дайа а дойуш, хьалха хилла йолу преступленеш йицъеш, кхин яккхий преступленеш еш вайн къоман дуьхьал дан лууш бу. Цу гӀаьскхашалла чӀогӀа, оцу гӀаьскхашна бохкабелларш. ХӀунда аьлча от ответственности уйти дан деза цара. Ша верг вай вовшийн вийтина а, вай Казахстане арадохуш гӀо динарш буй, иштта санна. Дукхахберш уьш бу, хӀинца Ӏедал доцуш биснарш, потомственный КГБшникаш буй, дуккха а шайн Ӏедалехь бу уьш, но лаккхара даржа тӀера охьабаьхна уьш. Новый хьаеана поросль юй, яра кадыровский, царна гондахь берш хӀорш, разный цхьацца убийцаш. Цкъа вай агӀо лелла, юха дегӀа а бойла лелларш, я вай агӀо бу бохуш лелла, дегӀа а бойла берш. ТӀаккха уьш дӀабаха, цаьргара шайн хӀума юхадерзадан, шайца кормиться а деш, цу нохчийн республика, нохчийн къомах баьхна нах ма буй уьш. Иштта шайн хӀума дан гӀерташ бу. Вайна хьалха яккха испытанеш ю шуна, нохчий. Дала мукъалахь, достойно, с минимальными потерями, кӀезиг, максимально кӀезиг зе а хуьлуш, арадовла хьовсур ду вай цу юкъера, Дала мукъалахь. Вай цхьа жима хьекъале, собаре хилчахьана. Иштта хьал ду-кх, доцца аьлча. Иштта хьал ду-кх, доцца аьлча. Так. Ас шу комментареш юьйш. Цундела, хьажимал, со толаш, ас принять ца воно, юзер, собар дела, со цхьаъ дуьйцуш воллон. Так что, жим собар дела, дукха ваьхьаг. Так, Микель чу мел веанчуьнга салам маршалла ду шуна, ша вига марша вогӀийла шу. Так. Балисат, Балисат, суна ца хаьа, патриот, суна ца хета хьуна предатель ву вац, гӀаскхаш царна чӀогӀа, гӀаскхашца гергарло бохуш цхьа видео ю-кх эцу чохь, YouTube чохь, суна ца хаьа цунах ала, патриот иштта воцийла хаьа суна. Лично суна тӀе цӀе кхоьллина саг ву иза, вуьшта суна и предатель вуй ваций аьлла ца хаьа суна. ГӀаскхаш царна, мы одной судьбой, мы против Запада, у нас общий враг бохуш цхьа видео яра хӀокху чохь. ХӀинца суна и гайта а вийца а ца лаьа суна. Вайца вац шуна иза. Вай нохчийн къомаца вац шуна иза. Нохчийн къоман патриот вац шуна иза. И точно хаьа шуна суна, и сомнение ю. Такс. Собар делаш. Собар делаш. ДӀа ца кхийда, вай хӀинца. ХӀокху телефон тӀехь. TikTok латийр ю. Чечен Демократ, аккаунт заблокировать ма йи-кх. Так, анцинцар гуряцкъар, так. Пока гуряцар, кхузара дӀайоьшу вай, ладно. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша вогӀийла. И футболку супер где покупал? Это давно в Италии покупал. Те, кто пожертвовал против России, они для тебя были ваххабисты, террористы? Суна ца хаьа хьуна и мичара даьлла къамел. Со и пожертвовать динарш собой, уьш геройш бу бохуш дуьйцуш Ӏаш ву, шу цхьа а вистхила ца ваьхьачу хенахь. Битюкаев Аслан, например, ас бен герой ву бохуш дуьйцуш суна хезна дацара, кхин дӀаверг бакъдерг, и багахь ваккха ца ваьхьара. Хьо и арабский ник яздина, иштта герой валахь, ахь аьлча бакъ ма дара, иштта Аслан Битюкаев аьлла, кхечарех, чо интересно дара суна. Чу а довлий цхьа а, шайна ца хууш долу хӀумаш хоьтту аша. Тамашийна хета шуна. Да здравствует чеченская демократия. Амин, сан Дела калош. Буьйстиг хьа а йойла. Уьш ца хилча, хӀара окху тӀедаьлла хир дацара боху вайнах. Совершенно верно. Мохк уна цӀаннан белла хир бара гучуяккхахь. Да, ну, иштта выбор иштта яра-кх вай цу хенахь. Так, хӀорш а бу, чу а бовлий суна цхьа. Заблокировать вийр ву. Со заблокировать вийр ву аьлларг, заблокировать веш хазахийта суна. Дукий аса Байден муха кӀант хета хьуна. Ну, жимма къена ву кӀант хета суна, бакъдерг дийцича. Вуьшта суна-м ца хаьа. Ас муха вуста хаьа шуна саг? Вайн нохчийн къоман гӀо до цо, я гӀо дина цо? И ду-кх сан критерий. Суна кхидерг интересно дац. ТӀаккха пока Байден волуш Украину дина вай признать Верховная Рада, ну, вай парламент. Иза дика хета суна, кхидерг, бакъдерг дийцича, пока кхин результаташ гина вац со. Американ, и ца лиънехьарий, вай Украину признать дийр дацара, хӀинццалц шаьш ма Ӏийра, Ӏад Ӏаш хир бара. Цундела пока суна ала ца хаьа, а так вайн бен вац нохчашна цара гӀо дичахьана. Бен дӀа а вац. Шо динарг пока ца дина, но на грани ду иза, да. Битикаев Аслан къонах чекхваьлла. Цхьа а шеко яц, Дала гӀазот къобалдойла церан. Амин. Батукаевс ИГИЛ-ан баят дина, ИГИЛовец хилийра-кх. Чечен демократ. Вай шиъ санна хьан веанехьарий, хир вацара цунах ИГИЛовец. Но вай шиъ санна хьа а ца вогӀуша, гӀаьскхашна вохка а ца луш, чекхваьлча, цхьа жимма сий дай вай дӀабахана болу къонахши. Просто и цхьа пропагандной, аьшпашной, иштта цхьа вайна юкъе хӀара хӀума хьовзийнийра бохуш, массарна а ма хьакхи вай нехаш тӀе. Шаьш къийсалуш болу, аша, например, цхьа ваххабисташ царна къийсалуш ду-кх шу даиманна, постоянно царна дӀа олуш, важа олуш, дӀааьлча, шайнаг дуьйцу-кх аша всё равно. ФСБ-на и хьагӀам ю аша Делан къахетамца, и суна хаьа шу маьрша нах ду я шайн гӀаьскхашца доций, хьо воций, точно хаьа суна. ТӀаккха иштта цхьа массарна а ма хьакхи вай и нехаш тӀе. Цо хӀу лелийна, цуьнгахь и хӀу деш вара, вайна ца хаьа вайшинна, вай шиъ хьан веана, беженец ваьлла. Ткъа иза вай шиъ санна хьан ваха хууш яц, Турци дегӀан вала хууш яц, дегӀа а ца волуш, дӀакхелхина. ТӀаккха дӀакхелхинчунна, он уже, как говорится, своей кровью цуьнгара гӀалаташ дийлина, смыл. Мы с тобой пока ещё нет. Так. Радикал боху хӀун ду, чечен демократ? Радикал боху хӀун ду? Шена гӀо доьхуш цо баят, ИГИЛ-ан баят дина-кх, цаьргара цхьа гӀо хир дацара теша. Может, его обманули, как тебя обманули когда-то. И он надеялся, шена цхьаммо гӀо хир ду. Может, церан пленный каравахана, я церан цхьа гондахь цуьнан цхьаммо агенто корта дӀабаьхьна цуьнан, я плен вахана, я пленехь ца хилла, билггал хаьа суна. ТӀаккха радикал боху хӀун ду? Цо зударш дай байъана ца гӀаьскхаш дӀа а оьхуш, гӀаьскхашна хӀуъа дан бакъо яра хьуна цуьнан. ХӀуъа дан, бусалба дин тӀехь, международный правица ца магахь. Я теракташ еш хӀумаш лелийна цо Россица, ну, кхечу махка а вахана, Россияхь цо хӀуъа лелийна мегаш ду. Радикалаш боху хӀун ду шу? Дукха шай от этой своей ненависти, в гневе, да, дукха дӀа ма гӀо, дукха дӀа гена дӀа ма гӀо. Шаьш нохчийн къоман юкъера ара ма догӀу аша. Битукаевн аша аьлча, да, Битукаев дуьнен чохь а хӀинца ИГИЛ вуй, хӀара вуй, радикал вуй аьлла, террорист ву эр ду. Ну, ахьа ма ала, и гӀаьскхашка алийта, кхечаьрга алийта, тахана хьан махкахь тӀемаш беш, суна вайса тхан юьртара хилла ву Битукаев, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Суна вуьйцуш хезна Битукаев мила хилла. Цул воккха миский, цул воккха цхьа нохчийн къомаца дог лаш, къахетаме сагге, кара а вийр воцуш, тхан юьртахь санна, иштта тхан юьртахь дуккха къонахий бойла, мехкарий бойла, кӀентий бойла. Но иштта хӀунда дуьйцу аша иза? Зачем вы это так делаете? Ца лаьа аьлла просто. Оставьте, шаьш радикалаш хила ца лаьа. Вай дӀа ма даьккхина. Вай шиъ вала ма ца велла, ца веллий? ХӀунда дуьйцу аша иза? Валлахь, цо кийча ма вац. Иштта чӀогӀа аша и шу, цара шайна и хӀумаш дуьйцура бохуша, а цара шаьш аша тинут ца дина. Цо ваххабисташ бу бохуш берш. Дукха берш шуьца гӀаьскхи агенташ бу, шуьца къамелаш. Я полезный идиоташ ю, я гӀаьскхи агенташ ю. А цара царна къийсалуш ду шу. А Битукаев санна болу къонахий, уьш шаьш, шайн маттаций, хьекъалций, действешций цхьатерра хьабаьхкина нах бу. Ну, зачем мы так говорим? ХӀунда дуьйцу вай иштта иза? Так, вуьззина къонах вара дера вара. Аса хӀун бен ду гӀаьскхашна вохкавелча, террорист хилча? Террорист боху хӀун ду ахь? Алахь соьга, террорист боху хӀун ду? Герз буьйна а доьллина шен махкахь, цхьанна Американ, Западан нападать ца деш, шен махкахь, шен вехаш волу саг террорист ву. И террорист ву бохург террорист ву, аса защищать бина-кх уьш судехь, и террорист бу бохуш. Валлахи, биллахи, аса защищать бинарш, аса къамелаш дина болу нах а, Валлахи, биллахи, сол 100 раз ийманний, цӀенийна ма бара и нах. Эхь ма хетара суна, сайх цаьрца айса къамел дина, тюрьма чуьра со, изолятор чуьра со цаьрца араваьлча. Валлахи, биллахи, цаьрга юьйцуш йолу харцо юй, и ла ца луш, хала ма ловра ас иза. Цаьрга цара юьйцуш йолу харцо. ТӀаккха тӀе а товжий, цара дуьйцург ма дийцийша вана. Велларг велла, вайшиъ дӀавахана. Хьо ма хилла, маж охьахецна, иншааллахӀ бохуш лелаш. Просто хьо чекх ца ваьлла хьайн ненан тӀехь, а и чекхваьлла. Разница яц цуьнан, маж хилла цо, иншааллахӀ бахьа, цо маж хилла цо там, ура бахьа, разница яц, шен ненан тӀехь, шен къоман махкахь до конца чекхвала доьналла тоьана цуьнан. Кхетий хьо, воккха ца велла, воккхавеллехь мел чӀогӀа уьйцур вара хаьа хьуна, деши иштта тӀехула деши тӀе а оьхкуш, тӀе а туьйсуш уьйцур вара хьуна, осыпать веш. Ца воккхавелла иза. Ма дийци вай шиммо, эрна дац, террорист вуй. Валла вац-кх. Валла, билла вац-кх. Шен къоман дуьхьа ара а ваьлла леттарг цхьаъ террорист вац-кх. Амма хьа а баьккхина, оха ютубаш чу а хойшина, телеграмаш чу а хой, гӀаьскхи телеграмаш чу а хойшина, гӀаьскхи программа телеграмаш чу а хойшина, дин дийца саг вахьа а ца ваьхьаш хенахь, и дин дуьйцуш, уже висина ма вац, и дин дуьйцуш верг уничтожить веш ву. Я войуш ву, я чувуллуш ву, я дӀа а виги, мила вара, ШуӀайб вара, мила вара, и цӀа а вигина, ток йиттина. И ша болу мотт кӀайбина, цхьа стихотворение юьйшича хи. Просто дин дуьйцуш вара иза. Дин тӀехь дерг дуьйцуш вара иза. Всё. Иштта хьан тӀе валеш хилча, вуьш дӀаберш, и дуьйцуш баьхьаш берш, хӀинца Янгулбаев вар санний, Абдурахманов вар санний, Халитов вар санний, цхьа маза а болуш, я да судья хуьлахь, я ваша цхьа нод юкъахь хуьлахь, я важа хуьлахь болу, я хьо ФСБшник болх бина хуьлахь, и ша связехь болх беш. И ша болу нах, уьш бу дин дуьйцуш берш. Шу цаьрца къийсалуш ду. Шу гӀаьскхи инструментица къийсалуш ду шу. Абдурахмановиг ас боху кудар, хьо Кадыровица къийсалуш ву, цу хенахь суна и агент ю яц ца хаьара, ас хьо гӀаьскхашца къийсалуш вац, хьо гӀаьскхи инструментица, Кадыров гӀаьскхи инструмент, хьо цаьрца къийсалуш ву бахара ас цуьнца. Цу тӀехула дуьххьара хилла йолу разногласие и яра. А хӀинца аша дуьйцург, шу тоже гӀаьскхи, только уже с другой стороны гӀаьскхи, хотя и ваххабизм ю бохуш йолу, хӀинца вайн цу чохь шуьца къийсалуш берш буй, уьш Кадыровех отличаться деш бу. Уьш хӀинца массеран а иза барт хуьлуш хьажал. ТӀаккха уьш Ӏадабити, уьш дӀабойр бац, уьш новый, новый, новый цара юкъабохур бу. Нохчий кхачалахь, нохчий мотт Ӏама а беш, шайн гӀаьскхи а, суьйли а, юххера кхин а къаьмнаш а хьан чу бохкуьйтур бу. ФСБ-ца, КГБ-ца къийсалойша, и йийцийша, и всё, кхин цхьа хӀума ма дац. И дӀааьлча а хаа хаьа хьуна, хьуна лично вай шуьга дуккха йоцуш дина къамел. И всё равно юха а шайчунна тӀе ду, уже шай, уже дӀа, шай уже цхьа и гамо яьча, генаяьлла шу. Ну вы с ветряными мельницами боретесь. Понимаете? Царна юкъахь вайца болу нах бу, вайшиъ санна болу нохчий нах бу царна юкъахь. А шу, хӀинца вай атеисташ дуй, хӀунда аьлла дина, дуй бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу-кх цара? Дуьйцу-кх, потому что цхьацца берш вайна юкъахь бу, вайна юкъахь бац, суна юкъахь бац и атеисташ. Хила ма хиллинехь, шай атеизм хьайна ма товлийла йиш ю аьлла, вай Ӏадбитина уьш. И вот возникает вопрос, просто цхьа борьба ради борьбы, без результата. Уьш дӀабовлий, хӀинца шуна шу хоьхкуш берш, юха цул тӀаьхьа кхинаш бойр бу. Юха цхьа хабашиташ хир бу, юха цхьа муьлш бу уьш, Хизбут-Тахрираш хир бу, юха вахаш хир бу, юха кришнаиташ хир бу. И разный царна кечъян беш хьабохкуьйтур бу. КГБ ю главныйнаг. И всё. Поехали дальше. Хьуна хала ма гӀерталахь, хьуна ас хьо мел лора хаьа, просто и вай ара дуьйцуш, ю дуьйцуш хилча, публично боделла, дӀабогӀу ас, дац? Ага. Шен ненан тӀехь до конца шен къоман махкахь леттарг, вайшиъ милла а хилахь история, иза герой хир ву хьуна. Иза точно ду хьуна. Терроризм. Терроризм вац. Терроризм бохург запугивание, на государственном уровне повлиять на существующий законный строй. Законный строй яц. Это русско-чеченская война. Хьуна хаьа, суна хаьа, вайн массарна хууш ду. Ну ладно, ца дуьйцу вайшимма. мегар ду. Дуьнен чохь, дуьнено, хьан государство яц боху. Кхийтий? А боху террористический организация признать йина ю Имарат Кавказ. И ю Имарат Кавказ признать йина ю, Домодедово эккхийтина йолу аэропортехь иккхина волу. И цхьа гӀалгӀай кӀант докс ша вахийтина аьлла, и тӀе а лаьцна дела. Ю Американ массарна цхьа тӀом кхайкхина дела. Цул тӀаьхьа дуккха хӀумаш ду хьуна, вайши кхетар волуш хӀума дац, хӀара йоккха геополитика ю, кху юкъахь кху дуьнен тӀехь мел йолу спецслужба а ю хьуна. Мел йолу спецслужба ю хьуна. Просто цхьа гӀаьскхи хилла ца Ӏа хьуна цу юкъе. Шадерг ду хьуна цу юкъе. Цундела террористический дуьнено аьлча, ас ца боху Имарат Кавказ, например, цара теракт йина яц, но суна тӀом бина волу, и сан герой ву. Сан къоман герой ву и, суна и милла вала, ас и мел чӀогӀа ву бахахь, и хир ву сан къоман герой. ТӀаккха и бохуш хилча, просто ца олуш Ӏаддита меги вай иза. Зачем сыпать постгеноцидный народ? Цу основании ваша а вийна, цу основании гергара нах хьийзабина, байа а байина, накъостий а байина, шадерг а дина, ша а вийна. Кхин хӀун хила деза? И уьш байинарш бу террористаш. А то, что он какой-то игилленца байат дина, шена гӀо уьш. Вайшиммо цхьа мачи пара бахьийтари царна. Вайшиммо цхьа сом дахьийтари царна. Ца дахьийтара. ТӀаккха шен цхьа агӀо ца бича волу иза. Он сражался. А как что было, это уже Далла хьалха цо ша жоп лур ду. Аса уьш мел чӀогӀа защищать бац, царна хьо кафир хетам ма де, цаьрца заигрывать. Валла, билла, ас цаьрца заигрывать ма ца до. Валла, билла, со кафир хетарг, ша кафир ма ву, кафир боху ца а суна, со бусалба вац боху, бусалба дин чуьра ара эккхаш ма ву, Ӏад чуьра дӀакхоьссина стрела санна, иза уже сугубо церан проблемаш ю, но суна цхьа хӀума хаьа, хьекъал доцуш болу нах бац, хьо церан уровне охьавахана, цаьрца царна хьо хӀума дийца волахь, хьо иза хуьлуш ву-кх. Ткъа царна хетар, ца хетар, со ма вац цаьрца заигрывать деш. Ас сайн мнение ю кхоллаелла йолу, 45 шо, 6 шо кхочу, кхоллаелла йолу мнение, судашка ас уьш защищать беш хенахь, пленныйнаш буй чу бухкуш хила болу. Уьш защищать беш, сайн кхоллаелла йолу мнение ю, ас и хуьйцур яц мнение. Хуьйцур яц, сан мнение ю и. Сан сложиться ца дина, сан установка ю. А цхьаммо суна цхьа эларий, багӀарий, суна ца дуьйцуш хӀума дан дац. Кадыровар суна дуьйцу, гӀазкхаша а суна дуьйцу, цкъа кхара суна дуьйцу. Вай, луьланкаца иштта Ӏуьнкар латтахьара, уьш суна дийца а дийцина. Сан мнение ю-кх иза. Битюкаев ма вац и суна и дуьйцуш верг. Ну ладно. Асан тӀехь демократи ца юьйцу, шариат дийца деза. Разный хӀумаш ду ахь дуьйцург. Ахь разный хӀумаш ду дуьйцурш. Ахь разный хӀумаш дуьйцу. ГӀазкхи демократи вайн гуш яц, царал боьха къам кху лаьтта букъа тӀехь хир дац. Аса а логикан тӀе тайча, хороший русскашна ле мегар дац вай. Аса хьан логикан тӀе тайча, хороший русскашна ле мегар дац вай. Чечен демократ. Суна хороший русский Стамахин ву и Сотник ву. Кхин суна хороший русский ца хаьа. Ну, сан логикан тӀе тайча, хьан логиках со ца кхета. Хьан логиках, хьан санна логика йолчу нахах со ца кхета. Шаьш селхана, ас юха-юха аларна просто дагадаийта олу ас. Селхана и радикальный хӀумаш дуьйцуш шаьш лелла хиллачу хенахь, вана и шаьш цу юкъера кхета а кхетта хьадойтуш, и ша йолу истина шайна хьаеллера цу хенахь моьттина шуна, шаьш радикалаш долуш хенахь. Шаьш цу юкъера хьадойтучу хенахь, хӀинца истина хьаеллера моьтту шуна. Ца еллера шуна хӀинца истина хьа. Валлахи, ца еллел. Но оц до того, и шаьш цхьа хӀума дойчу хенахь, и шайн хьаеллел аьлла шайн хетачу хенахь, хотя бы шаьш селан хилар дага а даийтан, может быть, уьш а кхетар бу аьлла, дагада ца мега просто сагана. Я цара шайна аьлларг хӀинца и олу-кх аша соьга, хьуна кафир боху цара, хьуна хӀара боху цара. Хаьа суна бохий. Ну, и сайна бохий хууш, ахь суна напоминать дан дезаш ма дац, ну, ай суна и хуушехь, сайн цхьа взгляд ю сан цу хӀуманна. ТӀаккха хьуна хӀунда ца догӀу тӀаккха селхана хьо иштта хилча? Может, иза а кхетар ву хьо санна. И радикальный хӀума дуй? И сен ду хаьий хьуна? От нехватки знаний ду. Чем ты взрослее, чем ты опытнее, тем хьо менее радикально хуьлуш ву. Национализм олуш хӀума ду-кх, и национализм юношеский хуьлуш ду иза. Воккха мел хуьлу и национализм. Массарна а хила йиш ю и национализм. По идее, хьайн къам дезаш нормальный саг хьо валахь, в юношестве, молодости. Хьо воккха мел хуьлу, и национализм хьоьгахь дӀа ца йолий, это уже опасный симптом. Иштта приблизительно хӀума ду и. Кхийтий шу? Вайшинна хила яра тахана диалог. Юзер, ас ца йо хьо принять, ца во хьо принять. Собар де, дукха ваьлла. Ца во аьлча, юха-юха ма язде соьга. Ца во боху аса. Тахана ца лаьа суна хьо лично принимать до. Кхана лама веача дуьйцур ду вайшимма. Аса ИГИЛ-ан баят дина волу стаг ахь муха хьесто дийца, со ца кхета. Хьажа, чечен демократ. Суна цхьа ИГИЛ не существует. И ИГИЛ хӀун ю, один из первых кхетта ву со. Цара цигахь лелош дерг, цига дӀадоьлхуш Суда, Шама бохуш хенахь, уьш цига ма гӀо бохуш, кхуза Германи хьавеача, со кхуза хьавалий, кхайкхадеш лелла ву со. Ва собар де, къемат де ду, Шама ю, цигахь Кавказ центр, ас даиман дийцина, кхин Кавказ центр юьйшура ас, кхин дуьйшура. Цара цу тӀехь всё, хӀара уже всё, хӀара судный день ду, хӀара къемат де ду бохуш, сайн цхьаццаберш кхузахь къийсалуш хенахь. Ва дац иза. Дац. Второй мировой тӀом болуш хенахь 100 миллионов герга саг вийна. Второй мировой тӀом болуш хенахь 100 миллион саг вийна герга. Цу юкъахь къемат де ца хӀоьттина цу хенахь. Ас кегийчаьрга кхузахь сайн цхьацца хӀумаш дуьйцуш, 100 миллионна виллалц собар дайти, тӀаккха къемат де хӀотта мега аьлла задуматься дийр ду, сиха ма ло, хӀинца цигахь миллион ца вийна, 100 миллион вийча ца хӀоьттина къемат де дуьнен чохь. ТӀаккха цхьа вийча бохуш, лелла саг ву со. Цу хенахь дуьйна да. ТӀаккха цундела суна ИГИЛи, МИГИЛи, хӀари, важи бохург суна вообще да а дац. Суна чу веана гӀаьскхи мостагӀа ву, цунна дуьхьа лаьтташ къонах ву. Как его обманули, со санна саг ву иза. Хьо санна саг ву иза. ӀегӀо а йиш ю и, галвала а йиш ю и, кхин а йиш ю иза. Но иза шен махкахь гӀаьскхашна абсолютно, хӀинца соьга хаьттича, бесперспективно, невозможно победить. Полностью уже оккупировать бина лаьтташ болу махкахь дӀато герз дац, ахча дац, цхьа хӀума дац. Къар ца луш лаьтташ волу сага иза ас багӀа, хьан а кху дуьнен чохь бан, и герой ву. Не может такого быть. Са ваша, не может такого быть. ИГИЛ вуй, МИГИЛ вуй, геноцид дина лаьтташ волу шен юхандаӀ ваша а вийна, шен дуьнен тӀехь мел верг вийна, накъостий а байина, вежаралла шена чӀогӀа дукха безаш болу шен накъостий, зударий, йижарий, дуьнен тӀехь мел волу саг вийна волу саг лаьтташ, вай муха олу цунах, террорист. ИГИЛ, ИГИЛ-ан цо аьлла чу ду цхьанна, къамел динийра цо бохуш. Шена гӀо оьшуш, шена цхьа надежда езаш, он надеялся на это, понимаешь? Надеялся. Да, это ошибка. Но он не террорист. Он не террорист. Кхуза Германи хьа а веана, Вадим Красиков ву хьуна террорист. Маьрша нохчи вийна волу. И ву хьуна террорист. ДӀа а вахана, Европе а вахана Нохчийчо, хьал Абдаллах вуй, французийн корта баьккхина, учителийн корта баьккхинарг. ӀегӀина вара хьуна иза. Иза ву хьуна террорист. А шен махкахь летташ верг и террорист вац, суна-м вац иза. О дуьнено ву а багӀа, о дуьнено признать вина боху, там, террористический имарат, туда-сюда. Йина, суна хета-кх, террористический ца хета, суна абсолютно вайна вредный движение хета-кх хилларг. ХӀинца хотя бы, хӀинца хӀара долу сурт дуй, вай къестадан хӀара дезар. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа. Шен махкахь леттарг вуй, шен мохк ларбеш леттарг. Постгеноцидный къоман и террорист вац. Сан мохк баа бац внутреннее дело России бохуш Ӏаш ду кхара дин дуьне. ТӀаккха цунна тӀе товжи вай? Вай, вай бакъонаш ларъеш ца хилча, вай, вай хӀума отстаивать деш ца хилча, вай цхьаммо дийр дуй, а царна тӀе нех ша хьаькхна хьо хьалаайвала гӀерташ ву, и это не получится. А царна тӀе нех ша хьаькхча а боху цара хьоьга, хьо внутреннее дело России ву. Всё, и ду-кх бохург. ТӀаккха зачем вай ваьш хӀунда до вай мочить, зачем нас, мы сами себя? Иштта а вайн тоьаш дац вай, гӀазкхаша дича а, кхузахь болчара дича а, кхечара дича а. Зачем нам это нужно? Радикал бохург, тиг мнение бахьана и вен гӀерташ, цунна угрожать деш верг ву-кх, боху чечен демократ. Ладно. Вай бехк бац, вай бехк ма бу, и вай ваьш конституци тӀера дӀадевлла, цул тӀаьхьа до конца лаьтташ дац. Со ма сайн конституци кхета а кхеташ, сайн образование хир, докс и дӀакхаьчча, я в политике не разбирался, со вообще хӀинца а ца хаьа суна дуккха хӀумаш. Дуккха хӀума ас открыть ца де. Вообще 360 рахьал юла сан иштта открывать деш, открывать деш, иштта цецваьлла лелла ву-кх со хӀинццалц. Кхана юха а со цецвоккхур вуй хаьа суна, аьлча бӀозза уже кхара цецваьккхина дела кху юкъе. 46 шо кхочуш са хӀинца кест. Цхьа жима хӀуманах кхета со бохуш лелла саг ву со. ТӀаккха со конституци тӀера ваьлла вац, док ас поддерживать ву, любой вай президент, хӀунда аьлча ориентир вара сан, море, хӀорда эшпашна юкъехьа, сайн президентан со тӀаьхьавоьдуш, сайн конституцица сайн волу президентан со тӀаьхьавоьдуш, цо бохучун тӀехь со лаьттача, всё нормально хир ду-кх бохуш, иштта сайн маяк санна и хьа а лаьцна, хьавогӀуш вара со. Потому что со лево, ӀегӀо окху пропагандано йиш юй хууш. И докс имарат дӀа а кхайкхина, конституци яц, цара яц бохуш, цара и хӀума дийца доладелчу хенахь, цу хенахь кхийтара-кх со, аха, не, хӀара нийса дац. ХӀара сан пачхьалкхан, сан государстван уьш дац. Ошибка ю и. Ну, он остаётся героем, суна и ошибка хетахь, и ошибка ялахь, тахана вайшиммо разбираться дан дезаш, вайна бисинарг бала балахь а, он останется героем, и вац уже кху дуьнен чохь. Вайшиннан тоӀара и доьналла иштта чекхвала. Со сайн конституци тӀехь ву, сан и йоцург, сайн образование ю сан, сан кхетам бу цу хӀуманах. Оцу тӀехь вогӀуш ву со, Дала мукъалахь. А то, что в трудной ситуации, в сложной ситуации, цхьаммо цхьа решение принять динийра аьлла, всё, иза хӀун а динарг ву, хӀара ду, важа ду. Дудаев вара-кх вай, например, полностью вай конституци тӀехь вара, демократ вара иза, цхьаннена ала хӀума дацара цуьнан. Извините, бахара-кх цуьнга, вы внутреннее дело России. ТӀаккха хьан внутреннее дело а хилла, хьо уничтожать веш ву, хьо вац, хьо кхачеш ву, хьан зударий бераш ду дойуш. А там Германехь, Берлинехь, короче, шайн бараш, клубаш йолуш, шайн бехаш нах бу, миллионераш болуш, кхин а болуш, важа а болуш, гӀазкхий принимать беш, Францино принимать беш, Англино принимать беш. Шайн миллионаш цара вкладывать деш, кхеран вежарий а хилла, кхеран прислуга а хилла, кхеран машен йоьккхуш, баккхий а беш, Ӏаш ваша бу. Ас хӀун дан деза тӀаккха? А, вайшиммо хӀун дан деза тӀаккха? Вайшиммо ваьшшиниг дан луш дерг дан деза, чтобы вай бакъо дӀахӀотта. А то, что вайшиммо и деш хенахь вайшинигара гӀалат долий, это история рассудит. Предатель ма ца ваьллий вайшиъ, дезертир ца ваьлла. Вайшиъ ца вуьйцу ас уьш. Ца ваьллий? Вот. Так, это уже другой разговор. Тем более вайшиммо Да, цара дина долу гӀалаташ тахана вайна юкъахь. Дальше гӀаскхашна повод елла цара, шайн агентури царни цара вайна хӀинца навязывать деш, цхьа халифат ши, хӀун а дина ши ду. И разъяснять деш, болх бан беза-кх вай, и всё. Они цаьрца дов даьккхина цаьрца. Вай санна нохчий ма бу уьш, вайшинна санна тайпа, вай хьан тайпах, сан тайпах болуш а хир бу, кхин а хир бу. Полезный идиоташ хир бу, агенташ хир бу. Ну, цхьаъ мукъана цу юкъера хьаваккха ца веза вай. Кхийто ца веза вай, хьо, мы с тобой одной крови аьлла. Хьо а нохчи ву, со а нохчи ву. Хьайна ма тов ламаз де, хьайна ма тов хьайна луъург леладе. Но хьай нохчи хилар, хьай маьршахо хилар, шадерг диц ма де бохуш. Ну ладно, дӀаваха вай шиъ, дуьйцаш, дуьйцаш. Ас дина цунна разбираться, Астан. Цара йинарг государственное преступление, мы не можем их поддерживать. Ага, вы не можете их поддерживать. Я могу их поддерживать. Ас бийр бу уьш поддерживать. Цара йинарг преступление яц. Цара йинарг преступление яц. Уьш тӀом беш бу. На войне даже Конституция перестаёт действовать. Основной закон Конституции, даже она перестаёт действовать. Кхетий? Цигахь дукха хӀума ду цигахь. ТӀом болуш, на военное положение ма йиний вай 99-й года вести. Цул тӀаьхьа уже совсем другие правила действуют. Они хотели бороться, они хотели продолжать борьбу. И они делали ошибками, да, я считаю, конечно, царна тӀехь боккха болх хилла беш. Кхуза Европехь Ӏаш беш бийцахь просто, Европе хьа а баьккхина, короче, царна дохьуьйтуш долу ахча дӀа а ца кхочуьйтуш, царна ле а луьйш, уьш ФСБ буй, хӀорш буй бохуш лелаш болу нах дуьйцуш хилча, церан хӀун дан деза? Хьо санна, со санна нах бу уьш, вайшиннел кегий хилла уьш, цхьаццаберш. Вайшиннигахь йолу опыт а, вайшинна санна Европа а гина, вайшинна санна кхетам хилла, поспокойно, шадерг разобраться дан, интернет йолуш, лелла нах ца хилла уьш. Юха плюс тӀаьхьа беш болх а хилла царна. И сомнение ю-кх иза. Как и ты, я имею право на своё мнение. Ас терроризм оправдывать ца йо хьуна, ас смертный казнь даже ца йо оправдывать. Я против смертной казни. Я гуманист. Но при всём при этом уьш белла, церан кинчик дӀакъовлаелла. Всё. Чернила высохли, перо поднято, книга закрыта, дуьхьа. А мы должны дальше жить и разбираться. Ну ладно. Имарат кхоьллинчу хӀун пайда хилар вайн, террористический организаци ю аьлла дуьнено дӀакхайкхира-кх. Дера вайна хӀун пайда хилар хӀинца, например, хӀора бусалба сага шен бусалба вешин диканиг лан дезаш ву-кх вуй? И вообще нормальный саго дан дезаш ду-кх иза. Сперва ты должен хорошее что-то поискать. Цхьа вид спорта ма яц иза, яц и, хьан багахь цхьа а секций санна, мад оьхуш хьуьнашкахь, о дуьнен тӀехь мел йолу простудный заболевание, ара дуьнен тӀехь мел йолу боьха хӀума тӀехь а яьлла, короче, хьо вен гӀерташ, хьан да вуьйш, хьан гергара нах бойуш, уьш, короче, хьийзабеш, хьан вогӀуш ву хьо. ТӀаккха хьан и хьала, и учитывать дан ма дезий вай. Да, принимаешь ты неправильное решение. Ну, а решение ю и. И всё. Это, да, это неправильно. Пайда хила ца хила ца боху ас. Суна зе хила аьлла хета. Суна нийса ца дина аьлла хета и докс. Делахь хета, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Суна цо и нийса ца дина аьлла хета. Но давай посмотрим с другой стороны. ЛохӀа вай цунна оправдание. Айса ма лахара, олу-кх ас хьоьга, айса ойла йина ас цу хӀуманна. Дуккха а йина ас цу хӀуманна ойла. Вай Нохчийчохь буьйцуш тӀом бу. ХӀаллакдеш, страшно хӀаллакдеш адам ду. ТӀаккха хьо Ичкери тӀехь вац, сага вац. Кхуза Европе ван докс бар хьан цӀа дуьйлийша? Ца мегий шуна Имарат хьа а дуьйлла, дӀа а хӀитта, шайн Ичкери дӀа гӀо, хьажи мурдаш хила, кхин а хила, дӀа а хӀотта, де, ас деш дерг, ас дӀалуш верг бара цо. Хьо ма ца гӀора и сага, ца гӀора, вайшиъ ца гӀора, кхин сага ца гӀора. ТӀаккха Например, хьаоьцур вай ситуация. Вай къам хӀаллакдеш ду. И в этот момент цо ша имарат кхайкхайой, Дагестани, Кабардай, Карачаи, кхечанаш объединить бой, и ша волу, ба ма буй цигахь доглаша, там, кхиберша, иштта цу хӀуманна арабовла тӀемаш бан кийча болуш нах, кегий нах. Подготовить бина шайн акхар и пропаганда юй, и ваххабистский, иза тӀе чу йиллина дуккха нах бара соседний вай республикашкахь. ТӀаккха и тӀом вай чуьра дӀабелар-кх. ХӀинца терзан тӀе а диллина, вайшинниг дуслур долуш хӀума дац, и Далла дуьхьал вахча хуур ду вайшиннан и муха дара. Но вай Нохчийчуьра и фокус внимания геноцид чеченского народа сместить йира-кх цо. Например, как пример боху ас, ойла йина цу хӀуманна, хӀун пайда хилар теша вайна цунах, цо динчунах. ХӀинца хилла долу зе вайшимма мукъа къестадар бен дац. Вайшиъ вуьйш вац цхьаммо, вахена спокойно вайшимма дуьйцуш Ӏаш ву вайша. Ну, например, и фокус внимания переместить йира-кх цо. Дагестане дӀаделар. Может, цхьа саг дийна висина цо и дина. Может, 10 саг висина. А вай государствон хӀун хилла? Да, государство, например, вайна юкъехь цхьа самозванчаш ца бовллехьара. Нормально болу нах биснехьара, самозванчаш боцуш. ФСБ-ну, ГРУ-ну вайна тӀехь болх ца бинехьара, цхьа а зе ца хиллера-кх вай Ичкерин. Ичкеринца оццул хӀума дан йиш ма яц цуьнан. Он не может сделать, потому что Ичкерия — это выбор народа. Президент не может, и он дальше имарат объявлять еш хенахь, как президент не объявлял он имарат. Он объявлял как Докка Умаров. Всё, как рядовой гражданин. Цу Ичкерин цхьа дан хӀума дац, къомо бен дан хӀума дац Ичкерин. Я и дин къам кхера а дина, йиций Ичкери аьлла. Уничтожить бина, ша верг кхера а вина, къарвина, дӀасацвина, иштта дӀаяккха йиш ю Ичкери. Я цу къомо ара а даьлла, всё, тхуна и ца мега, тхуна имарат еза, я коммунизм еза, я важа еза аьлла, иштта дӀаяккха йиш ю. Не может даже президент убрать Ичкери. Надуманный ду аша дуьйцуш долу хӀума. Иза уьш дац и хӀумаш, соьга хаьттича-м, да? Зачем мы это говорим? Зачем мы это делаем? Например, иштта хета-кх суна, цо хӀун пайда бинера аьлча, фокус вайна тӀера жима дӀа а яьккхина, жима нохчийн къоме доккха са даккхийтар-кх цо. Например, Дагестанехь дара ша йолу боевой сводкаш хьакхоьхьуш ерш. Например, боху ас, суна ца хаьа, Далла гӀоле хуур ду. Ладно, пойдёмте дальше. ТС здесь сидит и говорит, что изменится. Ингушетия яра боевой сводкаш, Дагестанехь яра боевой сводкаш, дукха яра. Ну ладно, давайте, дуьйшур вай цхьа жима. YouTube чуьрнаш дуьйшур вай. Так. Бехк ма белла шаьш ца дуьйцуш ас дисар. Мартин Дип, хьуна ответить динарг ду хьуна. Со за демократию ву, за демократию, за нашу Чеченскую Республику Ичкерия, правовую, демократическую. Кхин яц просто, понимаете? Кхин яц. Больше другого не существует. Всё остальное юридически нелегитимно. Къоман выбор яллалц. Асан, наши демократы уже обиделись на тебя. Ма дийца иштта хӀуманаш. Нохчино. Демократи. ХӀун ю демократаш? Юкъа шаьш ма яра ботиш. Мартин какой-то злой, наверное, голодный. Это, скорее всего, какой-то против. Не поддавайся на провокации. Так, Абдуллах, герой уммы. О, вала, да, герой. Дийца, дийца. Асан, ты, как всегда, прав, Дела реза хуьлда, массарна хуьлда, леди, массарна. Асан, ваша, тахана хӀун хилла хьуна? Ма настроение яц хьан со стороны хьаьжча, нохчий, нохчий, другой канал дуй, та же самое название, на Ави ничего нет, есть такой канал у тебя, нохчий. Ассаламу алейкум, Асан, Ичкерия смотрит, ва алейкум салам, марша войла ша вега. Демократия, нохчий менталитет ю, самая древняя демократия, ещё под столом ползает, когда чеченский демократический парламент мехкел заседал и решал важный национальный вопрос. Совершенно верно, Рыбак. Да. Всем чеченцам надо объединиться ради освобождения нашего народа от рашизма. Совершенно верно, да. Им легко говорить такое. Так, Закаев бохуш, артист, Горский рисуй боху, цунах дерг аьлла, масала, со реза вац, Горский рисуй бохучу Ичкери. Тамерлан, и вай дийцина ду иза, юха-юха йийца а кхин проект яц, иза гӀаьскхи проект ю, Кутаев Русланца хьакхайкхеш ю, Закаевс поддерживать еш ю, Закаевс оцу гӀаьскхеш мел еш йолу, поддерживать еш йолу проекташна тӀе а товша, и ша волу агенташна юххе гулла а веш, волуш ву и саг тӀаккха, гуш ду-кх вайна ша дерг. Вай Чеченская Республика Ичкерия ю, демократическая, правовая, и а ю, кхин а яц. Асан, вай государство хийца дӀаяккха гӀерташ волу Закаев, Кутаев, другие, почему о них не говорят? Совершенно верно, велла волу док, декъала хилла волу док ца вуьйцуш, тахана берш, ну, бакъдерг дийцича, оха чечен демократ дика буьйцур ю ша берш. Окхунна сан ала хӀума дац, хӀара сан накъост ву, цхьа а къамел доцуш дац, хӀара даггара ша лелочунах теша а тешаш, хьавогӀуш кӀант ву. Асан, нам всем должно быть стыдно перед чеченцами и украинцами, потому что вы свои жизни давали, а свободно будут пользоваться все, и ещё не все понимают. Слава Ичкерии, слава Украине. Спасибо, Василиос. Спасибо большое. Я не знаю, понимаете ли вы, о чём мы щас говорили, но то, что вы щас сказали, это очень уместно, поэтому я вам отвечу на русском языке, потому что я понимаю, что вы из страны Балтии, и поэтому мы говорили как раз о тех героях, которых в мире некоторые называли террористами и так далее, и так далее. Поэтому вот как-то так. Таким успехом сегодня можно называть любого украинца, который перейдёт на территорию или на своей территории Украины будет уничтожать оккупанта, или же пойдёт в Россию и уничтожит какого-нибудь оккупанта, его тоже можно будет тогда назвать террористом. Под какими националистическими, религиозными лозунгами он это делает. И как раз мы это обсуждали. У нас между нами возникают споры. У демократов, с одной стороны, мы все знакомы, друзья, между прочим, и при всём при этом мы спорим о том, что там был ли это радикализм, был ли это терроризм и так далее. В некоторых вещах мы друг с другом соглашаемся, в некоторых нет. И вот вы, делая вот этот комментарий, поставили в точку в нашем споре. Вы сказали, что всем должно быть стыдно перед чеченцами и украинцами, потому что вы свои жизни давали, а свободно будут пользоваться все. И ещё не все понимают. Слава Ичкерии, слава Украине. Вы поставили жирную точку, и за это отдельная благодарность вам. Потому что вы не разделили чеченцев, которые там так видели или сяк видели. Они сражались против оккупанта, агрессора и погибли. А то, что он мусульманин и говорит «Аллаху Акбар», или он христианин и кричит «Господи, помилуй» или «Слава Господу», там, или «Иисус Христос», не имеет значения. Он, может, там атеист есть, там иудей есть, там ещё кто-то есть в этих рядах. Не важно. Важно, что они противостоят против абсолютного зла, абсолютнейшего зла на земле. Нету большего зла, чем фашистская Россия и КГБ СССР. Большего зла на земле не существует. И, наверное, никогда больше не будет существовать. Я думаю, даже наступит рай. Так называемые ваххабисты, расплодившись после Первой войны, оказали такую же услугу Ичкерии, как ИГИЛ исламу. Все это Ичкерия. Ну, разное было. Демократия. Мартин Дип. Демократия, заблуждение. Демократия, власть народа ву. Хьо ца кхета, Мартин Дип. Хьо ца кхета вай, ву дуьйцу вообще. Кхетий? Демократия боху, ахь хӀун боху хаьий хьуна? Къомиг ца хоржича, цхьана молла ву бохуш волу цхьана сагиг дӀа а лой, диктатура хӀоттий боху ахь. Ты путаешь круглое и мягкое, я не знаю, квадратное и зелёное. А иштта перепутать дина. А тебе надо подучить матчасть, да? Аса хьайн команде тхо дӀаоьцу, шесть ву тхо пока. Хьаэца ду-кх шу вай команде. Джамбетов Хусайн сейчас за рулём, он всё сделает. А, вот я за рулём. Почему у тебя на футболке враг Аллаха Ататюрк? Так, Дуки, хьо хьаэцна вай команде? Турецкий байракхиг вац, ара Ататюрк вац аьлла, объяснить де цуьнга, хӀокху тӀехь верг. Так. Я сам учился в Кембридже, бо, на юриспруденцию. Я знаю, о чём говорю. Мартин Дип. Хьуна хӀумма ца хаьа, и ца хаьа. Хьуна хӀумма ца хаьа. Как кому, если ты не знаешь, что ты хочешь? Юзер, вистхилахь цига Ататюрк ву бохучуьнга. Так, ладно, да. Так, чеченцы никогда не жили бы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Удугов хӀоттой демократи комбайнаш хир ю. Удуговс ца еза бара комбайнаш. Комбайнаш чӀогӀа новкъа йолчух тера дара Удуговна. Ичкерия союзник НАТО. Совершенно верно, Диван. Совершенно верно. Так. Учёные создали беспилотник, боху, несущий на себе множество дронов для подрыва зданий. Компания Elbit Systems представила беспилотный комплекс, рассчитанный на транспортировку мини-дронов «Камикадзе», который предназначен для залёта внутрь помещения и подрыва зданий. Представь, да, сейчас из видео. Аш TikTok чуьра. TikTok чуьра. Вам придётся, дуьйна, немножко Openings, scanning and mapping, object avoidance. Ein momento. ХӀун до хьо? Дин гайта гӀерташ волу шуна, собар делаш. Так, ну, приятного просмотра, олий вай. Беспилотник. Хьан беспилотник? Яхьа, яхьа, чух, на чух вуьйцу, самолёт. Elbit Systems presents Lanius Search and Attack in One. New innovative autonomous lethal solution. The Lanius is equipped with AI technologies that allows navigation to building, scanning the building to identify openings, scanning and mapping, object avoidance, enemy detection and classification, target incrimination by human and lethality. The system indemnifies blocked openings and can perform ad hoc lethal ambush. Lanius, search and attack in one. Дрон шаьш дӀа а йоьлхий. Любой хӀума хьадоккху дронно хӀинца. Вот тебе 21 век, дуьйна. ХӀинца тӀом беш, хьалха санна хала бан а ца беза шуна. Та. Завгаевец ву йо, боху соьга. Завгаевец, со хӀунда ву завгаевец? Хьо ву завгаевец. Так, дуьйна. Твой вопрос, GT, твой вопрос не интересен. ХӀунда аьлча хьо и цӀа вахана волу предателя популяризировать веш и рекламировать веш, цунах медийный фигура еш ю гӀаскхаша, и цӀа ваханарг вуй Украинехь лелла. ТӀаккха хьо хӀинца и соьга вийцийта гӀерташ ву, ас и вуьйцур вац, аша цхьа а вуьйцур вац, и ша йолу предательш юй, кху чохь йолу блогерш, сох цӀераш йохуш, ас цхьаннена а кхин ша царех жоп лу, цхьаннена а жоп лур дац ас цара хӀуъа дийцархий, цара хӀуъа бахархий. Со игнорировать веш, и цхьа а баьккхина, цхьа ша ялар шушера суна чухоьхкуш, цхьа хӀумаш лелийна цара. Дукха ас цхьаъ дӀаваьлча, важа вохуш, важа дӀаваьлча, важа вохуш. Ас и шушера тергал йийр яц, предательш буьйцур бац. Ас предателегӀа хьал Абдурахманови и санна волу предатель вуй, гӀаскхашна тӀе болх беш волу, цаьрга вуьйцуьйтур ву вай. Вай уьш игнори, вай эшахь хьагӀийр бу вай уьш, хӀун ду, мел ду церан мах хадабеш. А вуьшта вай уьш буьйцур бац, вайна уьш интересно бац. Вайна интересно бац. Дика, дика, нормально бийцар вай уьш, дика цара дийца. Цундела поехали дальше. Юриспруденция изучать йинарг вац, мичахь Кембриджа йиний а. ТӀаккха хьуна английский хаа ма беза, Мартин. Окху кӀелахь ю хьуна сан, хӀун ю хӀара, видео. КӀелахь сан телефон номер ю хьуна WhatsApp. Хьа а туй, хьабийца хьайн английский мотт, Кембриджа Ӏай хӀоам йина, цхьа жима хаийта суна. Цхьа чекх ма яьккхина хир ю ахь юй, я папас ахча а делла дӀа а хӀоттийна, цхьана шарахь дийша а деш чекх ца валавелла, цхьана шарахь дӀаваьлла гӀо цигара. Иштта ма хуьлу, цхьа недоученныйнаш бац. Офис мичахь ю вай? Мичахь езар дукке офис? Офисехь хӀун ду ахь? Офисехь окоп ю-кх вай. Дикачух. Блиндаж. Между кем батл не состоялся? Дуке, между кем не состоялся бу, да? Ца веара-кх ас кхайкхачу хенахь. Дуьххьара ду и, цул тӀаьхьа кхин кхайкха бесполезно дара. Там аргументации не хватило бы. Ца веара-кх ас. ХӀун яра удалить адам, суна ца гира хьуна. Я что-то пропустил. Кхета со, а вуьйцург и накъост вуьйцу ас. Чу а бовлий, TikTok чохь соьга и накъост вуьйцу, и накъост обсуждать до сан цхьа а желание яц-кх. Иза шен выбор йина, шен гӀаьсшан дӀа а вахана. Вайн конкретно колоссальный удар йина Закаеве, правитель, закаевский майор ву-кх иза, дӀа а вахана шен уже цига. Аш Закаев кеста дӀагӀур ву шуна. Так что уже цхьаннех лечкъаш дац шуна, ша дерг а гур ду шуна. Массара а шайн барт хир бу шуна церан, массеран а, Кутаевара, Закаева уже хилла, кхечара хир бу, Джамбетов, Мамбетов, ша берш вовшах а кхетта, охьаховшур бу уьш, дац. Так. Асан, почти 90% нужен экшен, ссоры, вопли, драки, нормальный разговор ца еза царна. Да, да, нужен экшен. Цхьа жиммал, иштта цхьа къамелаш деш, дойнаш дохуш, мохь хьоьхуш, там, может, интересно ду, сплетни, там, разборки. И ду интересно. А вай дуьйцург анализ ян езаш, кхета везаш, цхьа хӀуманах разобраться дан дезаш хӀума ду. Иза хала а ду иза, цхьаццаволчун даже интеллектуально не хватает. Но вай за всё это время оццул вайн помех ешшехь, говорит о том, что со вац шуна главныйнаг, шу ду шуна главныйнаш, шу хьан чу а догӀуш, кхета а кхеташ, разобраться дан гӀерташ хилар, вай дукха хилар ду иза. А вайга хьожуш Госдепартамент США ю шуна, Украина ю шуна, страны Балтии ю шуна, дуьнен тӀехь мел берш бу шуна вайга хьовсуш. Вайх ориентироваться, аша язъеш йолу комментарий, аша хӀоттаеш йолу лайках, ас шуна цхьа цу хаттар дичу хенахь голосование еш, цунах определять деш ву шуна, шу массарга хьажар, ас массаза дӀасакхоьссина и видео, массарган интересно ду, тот или иной тезис, тот или иной там нарратив, иза интересно а долуш вай къам изучать деш ду шуна. Кхета гӀерташ вай. Потому что шу ду шуна цӀеннаш, шу ду шуна настоящийнаш. Всё остальное, иштта мишура, думающий, не думающий, оболваненный, не оболваненный. И ду шуна главныйнаг. И ду шуна главныйнаг. Гуш дуй хьуна, ты впрягался за Руслана. За какого Руслана, Дуки? Со ца кхета. За Закаева ты ж впрягался. Да, со Закаев луьйцург. Закаевс дуьйцург бакъ ду моьттуш, цо дуьйцург бакъ ду моьттуш лелийра со, но я разобрался, выяснил всё. И вам всем рассказал, да. И на историю, под запись, навсегда окху чохь дитина ду, Дала мукъалахь. Демократия должна быть у чеченцев в крови, потому что наши предки жили в демократии. И будут жить, Ичкерия, навсегда, Дала мукъалахь. Бериг хьоьга хьовсуш бу. Бериг хьоьга хьовсуш бу. Бераш бийсиг хьовсуш дацахь, России территори тӀехь сан канал запретить хӀунда ца дина? Ала, со санна лаьтташ волу, шен кхоъ сега доцучун. ХӀунда дина ала? А? Бериг бит, хӀун интерес яра? Просто интересно ду суна. Сан цӀе гергал нах, хила болу гергал нах а бигна, уьш пытать хӀунда бина, царна ток хӀунда еттитан, уьш кхийра хӀунда бина, уголовный делаш хӀунда дина, бераш бен Ӏовш ца хилча. Ӏуьйга дела а теория, да? Ва алейкум салам, Red Bull. Прибалчан ма дика хаьа шадерга, Дудаев вайначул дика вевза, дера вевза. Берриг, всё. Какому Руслану я верил? Какому Руслану верил? Кхийта со, кхийта со. Берриг боху, берш боху ду-кх, ша верг боху ду-кх, дуй? Ну, типа, со смехом боху, боху. Ну, цунна а ду хьуна тӀаккха, берриг дала, бераш дала, берриш бала. Ша верг хьош ваца тӀаккха. Запретить хӀунда дина, ала, фашистский шу, вонючая русня запретить хӀунда дина. Аса хьох тӀехьарий итальянский мафиози хилли гӀох. Ца хилира со итальянский мафиози. Майк би ма яцара. Хьо дукха ваьлларг. Так. Иштта цхьа дрон йизар бо Рыбаку. Цхьа ам ца йизар Рыбак, шорта йизар. Так что дронаш яц, и бераш дац, и мавикаш, цхьацца дронаш ю, украинцаш ю, уьш использовать йина, гӀазкхаш я юлинаш. И берашка, и эша берашка цхьа юм ловзийта еза уьш, чо интересно ю, камера ю цу тӀехь, снимать йой, чо Ӏаме йиш хӀумаш ю шуна уьш, как игрушка, да. Запретить я мега уьш, бакъдерг. Стамбуле вай йиш ю я. ХӀунда бара Стамбуле? Кхин хӀума долуш ца вогӀу со Стамбуле. Так, брат, ты критикуешь, всё, дом приходит гость. Если вы так переживаете, то, может, сейчас скажем, стоп, поедем наводить порядок в Италии, Чечня наш дом. Как жители Тавит и Россия перевез, а хӀу язъе ца кхийта со цхьа жимма. Аслан, страшилкаш юьйцу ахь, цундела бераш Ӏадитан, хьан канал запретить йина, берригаш бохуш хилла цо, берш, берригаш бохуш. Аслан, хочу тебе возразить. Демократия — власть народа. Где вы видели в мире, что власть отдают народу, говорил Жириновский. У демократии всегда были двойные стандарты, особенно в отношении нас. Нет, демократия вай хилла чуьра, а власть народа вайгахь хилла. И нас предаёт не у демократии двойные стандарты, а у разных государств и разных политических деятелей эти двойные стандарты. А демократия, она или есть, или нету. Власть народа или не у народа. А если кто-то отказывает нам в праве на наше законное право, которое они же декларируют, вот это двойные стандарты. Но никак это не влияет на нашу демократию или на демократию как понятие в целом. Цундела цхьа влияние ма ца йой цунна. Вай ца хилчахьана, двойной стандарт йоцуш хилла а бу. Хьо мила хоттур дара хьоьга? Хьо мила хоттур дара хьоьга? Ой, со дӀаван веза хьоьга, хьоьга соьга хаттийта. Иштта цхьа чӀогӀа саг ву хьо вуй, хьан тӀе а бохуш нах а иштта цхьа чийгӀа а беш. Ой, иштта чӀогӀа саг хилча, дӀа хӀунда лечкъино, а? Хьайн мохкахь иштта чӀогӀа, иштта хьал долуш хенахь, иштта дӀа а лечкъина, суна кхерамаш тийса хӀунда гӀерто, Турци а хиъна? А? ХӀун дан, соьга хӀун хатта волларо? Соьга а ца гӀо, шайн ца гӀо, гӀазкхаша ФСБ-га хаттина, Игорь Хвостиков вон, Игорь Кочнев вон, главарь ФСБ. Цуьнга иштта цхьа видео язйина, кхин хетта а ца оьшу шуна. Иштта открыто, хьо убийца ву, хьо террорист ву аьлла. Иштта открыто дац, вистхила? Сан махкахь летта сом. Ва хӀинца дӀабаьлла тӀом. Хьо летта. Надо уллиш делдаш. И къамелаш ца де. Со летта, и кху чу вай, каждый второй летта ву шу, а мохк оккупировать бина, шен ден мери дӀабахийтина, ша вай тӀаме а бохуьйтуш, хӀаллак беш бу. Ша вег шу летта а ву, тӀаккха хӀун дина а лата летта. ХӀун, Лазавина дӀавигано, я тӀом дӀа а баьлла дӀавахано, хӀу бахьана долуш дӀавахано. Вала, дела. Со хӀу дина ву ца хаьа суна, хьо ву летта бохуш, даккхий къамелаш деш верг. Ма де даккхий къамелаш. Летташ суна бойзуна, хьо царна ца войзуна. Так, Аслан, тебя не понять. Те, кто знает истину последней инстанции, всегда правее всех прав. Их никогда не напрягает, что они вчера говорили диаметрально противоположно, но также были правее всех. Асланбек, кхетаве со хьайн мыслех, со ца кхийтара хьуна, марша вогӀийла. Со ца кхийтара хьуна ахь бохург. Тебе не понять, кто знает истину, всегда правее всех. Бо, Асланбек, с возрастом хир ду хьуна, на самом деле, с возрастом хьо цхьа жима кхета волавелча, хӀинца вай шимма дукха къамел дина, цхьа взвешенный оценка хуьлу с возрастом. Хьасан, например. Молодой хилча, иштта цхьа радикальный хир ву-кх иза. Молодой цхьа цо воккха хилча, вускула радикальный. Ладно, ца хаьа суна. Хьо ву соьга хьакъ вац бохуш верг, Азамат. Хьо ву вуй? Хьо Турция дӀа а лечкъина тӀом беш ву бохуш, кху чохь пончаш етташ Ӏаш волу, хьо ву-кх соьга хьакъ ду дац бохуш верг. Хьакъ сан дацахь, хьо аравала, хьуна юьйцуш ма яц ас, Ичкери са ю-кх и, массеран санна а. Массеран санна ю-кх са иза. Например, хьо цхьа дойне вуьйлуш ма ву хьо, хӀун даьлла хьуна соьгара, хьо дойне вийла. ГӀазкхашна со луьйш ца тай хьуна, я сенах ца тай хьуна, а? Лазавина дӀавахано. Сан мнение ма йийца, хьо чу сен гӀерта боху ас. А? ХӀун бахьана ду хьоьга соьгара, хӀун дина ас хьуна? ГӀазкхашна ас цхьа аьлла новкъа деана хьуна? ХӀун бахьана ду хьо иштта цхьа чӀагӀвелла дӀахӀоьттина? Пачхьалкхе жоп луш ма вац со. Со сайра жоп луш, сайн мнение бохуш ву. Хьан реза ваций, тӀетаӀе кху чуьра тӀаккха. Вахийна со тӀом бина вуй. ТӀом бинчо ша тӀом бина эр, эхь хетар дара, тӀом бинчу стагана ша тӀом бина аьлла. Хуур ду, ахь кӀад ца диний. Валла, Делан дуьхьа, хьуна и шала къамелаш дац, и ца дийца суна, Азамат. Чу а волий, короче, шу вовшийн луьйш новкъа дуй бохуш. Суна чу а гӀиртина, хӀинца уже иштта хьийзадан ву. Шу шала къамелаш дац. Это уже несерьёзно. Олу дальше тӀом бе, дӀа ца баьллон тӀом. Ассаламу алейкум, Аслан. Слава Украине, ма аьлла ахь, по-братски, вай бусалба ду, Дала мукъалахь. Ва алейкум ассалам. Фюрер, и фюрер аьлла хӀунда яздина ахь, вай бусалба хиллачу хенахь? ХӀа? Хьо хӀун хуьлу ас слава Украине аьлча, хӀун новкъа догӀу хьуна? Аьлла просто, слава Украине. Дуьнено массара а олуш долу слава Украине аьлла, украинцаш поддержать бича, хӀун бусалба динан зе ду ас? Я бусалба динан ара волу со? Суна ца хета цо ара волу. Ма дийцийша, хӀеннахь. Ва алейкум салам, юзер. Так, Ичкерик союзник НАТО, Кавказский дом. Совершенно верно, Асланбек. Любой саган просто так предатель ма олахь, Аслан. Любойчун ма ца олу иза йити. ХӀинца, например, ахь чукхоьссинарг ас предатель ву аьлча, предатель вац иза. Ахь чу виллинарг вацара. Украине вахана ша тӀом бо бохуш, цу агӀор лелла цигахь мел волчунна ямарт хилла, тешнабехк бина хьа а веана ша, хӀара ду, важа ду бохуш, цӀа а вахана лелаш верг, и предатель вац и. А? Деза чаборз, слава Украине ца олуш, хай Гитлер аьлла деза, мила вара, фюрер шен ник йиллинчо. Нийса элира и. Так. Тутаев, нагахь и вай лолахь го Кавказский дом и мечетехь бен хир юй те олий хета суна. Так. Асланбек, хьо дӀа ма ваха. Комментареш дуккха яра, язъяз, Асланбек. Так. Всё, Марта, ночь. Я не спрашиваю, что было сначала. Это так, я знаю, был нации, силки стоять, приняли сам так. Слава Украине, Боже, храни Америку и Израиль, эр ду аса бо нохчино. И ца ала, суна ца кхаьна хӀун дан деза. ТӀаккха кхин хьан олу ас, жити, хьан олу ала? Хьан олу ас? Массарна а олу, олу аш иштта, иштта ас и ца олуш, массарна а и аьллачу хенахь, цхьа харц дерг дуьйцу санна-м ца хийта шуна шаьш. Доцург суна хуьлуш хенахь. Шу дукха ду и дуьйцуш дерг, со цхьаъ бен вац, иштта раз олуш чу кхуссу ас, сом нагахь гӀалатам долу хир ду соьгара, чӀогӀа ларлуш олуш дерг олуш хьан вохуш ву шуна со, но дерг дӀа ца аьлча вер вац, предатель, предатель ца аьлча, со иштта цхьа половинчатый правде волавелларе, результат эрна хир яра лелош дерг тӀаккха. До конца деш, до конца дан деза. Нохчий Сибре бигитнаш, нохчий бу ма баха. Валла, билла ца баха. Ну, хьо иштта юха маччахь дохучарех ву ян ваъ суна. Предательш, гӀо дина боху ас гӀаскхашна. Гуьржий бу бара ас, вообще Сталин хьалабойлаш, НКВД бара ас, ну цу юкъа чӀогӀа дуккха гуьржий бара шуна. Цу хенахь, цу юкъа особенно. Ма-дарра аьлча, да, гӀаскхаш эрна ца олу шуна, Сталин гӀаскхий ма вацара олий, на самом-то деле. Цундела дера ца бара аса. Но иштта и дӀабуьгуш берш, гӀо динарш буй, царех церан тӀаьхьенах хила мегаш ву хьо соьга, иштта харцонах хьайна Ӏоттаделла хир ду хьуна иза. Ахь фюрер хӀунда яздина дийца, бен ас олуш дерг. Ахь фюрер хӀунда яздина? Ала тӀаккха. Хьо фюрер дош хеташ ву, вождь ву хьо, я Гитлер дош хеташ ву хьо. Ахь сайна аьлча санна хета бахара ас боху. Ас хьуна муха олий, рекламировать вийр вац айса бахара ас, и вуьйцур вац ас, ахь цӀе яьккхинарг. Сайн цӀе яккха ца луу дела, хӀунда аьлча уьш гӀаскхий рекламировать веш бу уьш. ГӀаскхий нохчийн мотт буьйцуш болу гӀаскхий буй, уьш рекламировать веш тӀаккха. Цунах цу системеш сух сайн кхетаделла, я не хочу в этом участвовать, элира ас, и всё. Сам Джохар Дудаев говорил, что Израиль заявил о своём недовольстве русско-чеченской войны, а Ясир Арафат целовал с Ельциным брат бохуш. Да. Цуьнан каш чу яра йоккха топ тосуш. Гитлеран боху, дера яра. Сталин, фамилия Джугашвили хилла. Хилла дера. Хилла дера. Хууш ду. Дера хилла. Сталине каш чу ба. Сталине, Гитлере тугӀа йизаре, цхьатерра вон ши. Сталин бакъдерг дийцича, боьха ву моьттуш ву со, но йоккха разница яц. Человеконенавистнический идеология йолу ши ублюдок хилла-кх и шиъ. Дала царна кхел ярг. Кхел-м Дала йина хир яра царна, йийр яра царна. Нохчий дӀабуьгучарна, нохчашна гӀо дина боху ахь. Отдельный предательш хилла боху ас. Ахь ца хилла-м ца боху уьш. ДӀабуьгуш нохчий арабохуш, гӀо деш хилла предательш хилла боху ас. Ахь ца хилла-м ца боху, дера боху. Ас боху хилла. Юха тӀаьхьабахийтина а боху ас уьш. Юха цигахь мотт бетташ, царна гӀо а деш, цу Ӏедална лелла а боху ас. ТӀаккха цхьацца берш цӀа баьхкинчу хенахь продолжить дина а боху ас, цхьацца берш дохко а бойла, нисбелла а боху ас, цхьацца берш гӀо деш а хилла, тайп-тайпана хилла. Ну, мотт бетта берш хилла, цхьацца берш. Уьш бара ас бийцинарш. Ва Ӏалайкум салам, Муста, марша вогӀийла. Гуш ю Ичкерина всегда, комменташ гуш ю. Мичара хаьа хьуна? Делахь хьуна иза ца хаьа дац хьо. Вообще хьуна хӀума ма ца хаьа. Мичара хаьа хьуна товха. бочка вовши мотт тухуш. Так, мы уже час 40, так, ну, авай. Так, YouTube чохь. Сталин боьха хилла, хилла дерг. К ним ещё Ленина можно добавить. Дера можно, вай къомах шорта шпионаш яра шуна при высылке. Даже после высылки на нас стукачили чистокровные чеченоговорящие. Так. Еврейская мудрость ю боху Facebook чохь. Бойся козла спереди, коня сзади, а дурака со всех сторон. Да. Самая большая партия — это партия идиотов. Они есть во всей стране, да. Во всем мире. Так. Неужели во время высылки не у всех было одинаковое положение? Партийцы, элита ехали не в общих скотских вагонах, а более комфортабельно. Даже во время высылки не у всех. Да, совершенно верно, Феникс. Дон Корлеоне, вукху цхьа красавчик, Ататюрк вутов. Иштта йо дуьйцу, Ататюрк вар, хӀунда аьлла, Аллах враг вар бохуш, хӀумаш дуьйцур ду. Турция аьлла ваьхьар вацара хӀунда Ататюрк враг Аллаха ву. Эрдоганас первый чувуллур вара. Салам алейкум, футболки тӀехь верг мила ву? О, иза вац. Ара йиш хир и мила ву. Иза кино чуьра, Дон Корлеоне ву-кх. Вайза Дон Корлеоне. Дера юкъа йиш, цу тӀехь ца кхеттал ма дац. Бу даг ца вогӀу. Дон Корлеоне вара иза, «Крёстный отец» чуьра. Баркалла, Маса. Ма дан дичи, «Крёстный отец» боху, дика дац, хӀинца бохур ду. Ага, крёстный отец, значит, цхьаъ крестить ван гӀерташ ву бохур ма дуй. Ву а дийца, ву а дуьйцур долуш. Ма буй аса, друзьяш. Валла яц докур. До того пайда боцу нах бу аша чу а бовлий, кху чохь зударий балахь, бац, цхьа чу а йо, цхьа осал мел дерг яза а дой. ТӀаккха шаьш герой хеташ. Шаьш цхьа и доккха хӀума дац, до того пайда боцуш хилар. Кху чохь зударий балахь, нохчий ца хилар билгало ма, нохчий бохург ду, нохчий дог долуш, боьрша стаг ца хилар билгало ма ю. Ва алейкум салам, до куфр. До куфр. Док. Нийса ца ешахь. Кхеран ван. ХӀумаш дуьйцур ма дуй. Ага, бохуш дац. Так. ХӀун элира ай крестный отец, а? Даже во время высылки не у всех было одинаковое положение. Да, да, Дон Корлеоне ву-кх цхьа красавчик, так. Фюрер вац иза, фраер ву иза. У, рыбак. Эрдоган двинулся в правильную сторону, даже Швецию поддержал вступление в НАТО. Эрдоган-м шена аьтто болчу агӀор вара. Иза, ваккха, Эрдоган. Шен Турцица ву-кх, вай нохчашца хили вай. И ду-кх вайнаг. Вот Эрдоган хӀара вуй, ша вега шеца ву-кх, ша вега за себя ву-кх. Путин такой великий стратег и многоходовый, что сам запутал в своей сети. 205 человек сидят и молчат тут, во. Да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Салам, салам, Тимур, салам. Такфир дийр ду, дер дийр ду, цхьа а шеко йоцуш, кхерам. Дер дийр ду, раз, кхерам затакфирить ма вай. Асан мунду шу жижу, ва алейкум салам. На, яц, ула, яц. Такфир, салам, асан, испо, ва алейкум салам, маш дожу. У Эрдогана играет кавказская кровь и гены, чёткий мужик, говорит Тимур. Нохчашца маца ваьлла. Боху кху. Да, совершенно верно, нохчи. Правильно, Тимур, надо знать друг друга языки. И грамотный хӀунда ца хуьлу шу, и Ахмат Сийлаш дац, и даиманна оццул шайна и везаш хилча, и тӀаьхьара и буква, и эс тӀе а тоьхна цхьа. Грамматика, цхьа правописание нийса хила ма еза. ХӀунда яздо теша се? Нийса ма дац се. Так. Это не будет легко, но оно того стоит. Будьте благодарны за трудные времена. Они показали вам, насколько вы сильны. Да, это точно, да. Тест, да. Тест. Аса, хӀу де хӀинца? Ши хенахь дийш ца деш, иштта ву да странник. Аса, хӀу дан деза? Муха дан деза ду-кх, хӀу бохург ду ахь? ХӀу боху? Как-то наши предки общались до империи зла, как вы думаете, аса, на каком языке? Я не знаю, Тимур. Я не знаю. Я знаю, что грузинские и чеченские языки, много общих слов есть. Я как-то с грузинами, когда ещё в студенческие годы мы разбирали там часы, там, ну, много слов очень схожих. А так, я не знаю, может, мы на тюркском говорили, может быть, на грузинском, на чеченском, не знаю. Как-то выясняли точно. И разбирались, и дружили, и торговали, и всякое было. Хьайн командис хӀама эцнийра тхо бу. Хьан связи вала дуке, кху чохь иштта массарна вай шадерг вай планаш дӀаюьйцийла ма дац и вай. Задание еш ву кхо, вуй хӀун дан деза бохуш. Слохун задание. WhatsApp юнса, оц YouTube чу вала. Цу хӀора видео кӀелахь юнса WhatsApp. Цу тӀехь связи вала. Хьан связи вала даккха. Вай задание лур ю кхунна. Как раз цхьа хала хӀума яц, на интернете. Аджим болба бизар бу. Цац мониторинг олу цунах. Как раз ялх сагана чӀогӀа иштта бекъа а бекъанаш, чӀогӀа дика сех балур болуш болу бу. А связи вала. Хьан Ахьмад сийлас хьаькхначарех дукха тхо дала. Так, кто не знает, тот под силосом, боху. Всем любителям палестинцев сегодняшней политики напоминает игру с открытыми картами. Не, кто не с нами, тот под нами, бо Ахмад Силас бохучо. ГӀаьскхашан бохка а белла. Я Россия, Россия, я бохуш Ӏаш болу нах, вай къаьмнца тӀаме бохуш берш, тӀаккха шу законно гӀаьскхашца а дойла, короче, шаьш шин чӀогӀа ду боху аша бой, нохчийн къам гӀаьскхашца а дойла, хӀаллак шаьш деш, шаьш чӀогӀа ду боху аша бой, шу чӀогӀа дац шуна. Шу гӀаьскхий лай ду шуна. ГӀаьскхаш де аьлла шайн къам хӀаллак деш долу. Алей, ма галдойла шу. Зарплата хир дуй боху. Зарплата пока гина дац, бакъдерг дийча. Сайна доцуш долу зарплата шуна пока дала аьтту бац шуна. А, всё, дӀадоладелла, с интернетом не дружу, зарплата хир дуй. ДӀадола, дӀадола, дуке, иштта вай болх балур бац шуна. ГӀарчӀал дац, хила веза, са а ца туьйсуш, хӀара хир дуй, важа хир дуй бохуш. Надо бескорыстно работать делать. Так, сегодняшние политики напоминают игру с открытыми картами. Все всё видят и понимают, а победителя нет. Такое впечатление, что это обычное изматывание людей перед загоном в одно стойло. Глубоко мыслишь, не он, глубоко. Больше жестами изъяснялись, наверное. Не думаю, Феникс, что просто жестами изъяснялись. Я думаю, вовшен мотт ца буьйцуш, гуьржий мотт хууш а хилла хир бу, там на границе жили, нохчий мотт хууш гуьржий хилла хир бу. Может, так было. Английский мотт суна дика хаьа, хан яьлла хӀара испанский, французский Ӏамор бара ас. И дика ду. И всё-таки кажется, что Запад на сегодня готов вести переговоры. Это всё тебе кажется, Феникс. Я дружу с интернетом, но без зарплаты как работать? А как я работаю? Садей калош, как я работаю? Ладно, мира и добра вам, пошёл я учить язык ночи. Всё, давай, Тимур. Натуре, дем, барматуре. ЦӀа маца доьлху вай, мусафир? Суна ца, а хӀун дина цӀа ваха? Цхьа жиммал движение йоккхуш ву йо? Я просто хьоьжуш Ӏаш ву. Ва алейкум салам, Вени Види Вици. Хьо под конец ма ву, да, Луизил. Хьо под конец ма ву, да, шайна. Йо, YouTube чу а волу, хьожам хир варо бохуш, дац? Но всё равно что-то последнее время патриоташ хила деза, ахча дийца бала хуьлу, шун деньги радость не приносит. Патриоташ хила деза, ахча дийца бала хуьлу, шун деньги радость не приносит. Так, понятно. YouTube чохь хьош болчохь волуш вариант ца хуьлу. Ясно, ясно. Супер, супер, Брэнкенг, супер. Палец об палец ударил. Нормально, давай, тӀаккха ма кест цӀа ван мегу. ЦӀа дуьйла боху. Амма цилас, хӀун дан догӀу цӀа? Шу гӀаскхаш царний, короче, долуша, цӀа а даьккхина, тхоьга гӀаскхаш царний ца Ӏийбош. Мегар ду. Зарплаташ хир ду боху. Зарплаташ деш бан ма бу, амма цилас. Шу шаьвига дӀа а лаьцна Ӏаш ма ву зарплаташ шайн болх беш. Брент, Брент Канг. Okay, you can just say Brent asa. Okay. Ва алейкум салам. Зарплаташ хир ду. Так, собар делаш. Микрофон дика ю хьуна, массарна, может, хьаюьйтийша проблемаш. Микрофон нормально болх беш ма ю сан. Жалобаш дукха дац-кх, цхьа цхьанний ду-кх дика ца хеза бохуш. Вуьшта массеран а дика хезаш схьадогӀуш ду хьуна. Асан, в каком государстве страной правит народ, если не считать древнюю чеченскую демократию? Нигде нет народного правительства, само слово демократия гуттаперчевое. Ну, правил народ какой, если не считать древнюю чеченскую демократию? Ну, почему же нету, Чарай? ХӀунда яц? Муха яц? Тахана дукха пачхьалкхаш ю, цхьа шайн низам долуш, къомо кӀордвинарг дӀа а воккхуш, кхинарг хӀоттавеш. Например, Украина хьаоьцур-кх вай. Украина Янукович эккхира, демократи яц и къомо алар дара, кхинарг хаьржира. Да, оболванить во, пропаганда йо, новые технологияш придумывать йо, но всё равно къомо бохург чекх ма долий цу къоман кхеччарна, къам ша ницкъ буй, и къам тийша деза, хаа деза. Проблемаш яц бохург дера ю, дера ю. Цо аьлла-кх, Черчилло аьлла иза, демократия — это не самое лучшее, что есть, но это единственное, это лучшее, что было придумано человеком, человечеством. Да, изъянаш ю, массо а хӀуманна тӀехь ю изъянаш. Эш буьттарш бу, преступникаш бу, харц нах бу, боьха хӀумаш ю, шай, и шаберш а Ӏедалий, властий юкъе бан гӀерташ а бу. Так, конечно, всё это будет. Дика нах Ӏад Ӏа, бехбала ца лаьа царна, цу юкъе баха ца лаьа царна, да, иштта нисло кхин. Он может перевести, что вы сказали. Ну, ты же можешь сам написать. Его зовут Ларсан. Короче, Аллахо атта бойла нийса новкъа. Амин, амин, амин. Ларсан — это чеченское, мне кажется, имя. Вопрос есть или не так? Чеченцы помогают из-за того, что там общий враг, и не из-за того, что украинцы нам помогали. Говорит Нохчи. Так, вопрос. Если они настолько продажные, почему столько вопросов про них? Они же продажные, а вы всё же крутые. Чего ты опять сказал? Можно ли помочь демократическому народу с его своекорыстными гражданами, легкомысленными, надутыми, сварливыми, лишёнными веры и здравого рассуждения, болтливыми, суетными, хвастливыми? Лео Альтман, аца аьлларг да, он дайнам. Да. Сам отвечает: такому народу ничем нельзя, он гибнет от собственной глупости. Гегель. А, Гегель, аьлла дуй, дуй. Демократия там, где правители ездят на работу на велосипедах, а не те, кто в бронированных машинах. Брент, он английский бийца ма волу да. Так. Хьо, Дуки, хьо просто так хабарш дуьйцуш хилла. Серьёзно ца хилла. Ялх саг вуй, хӀара дий дуй, зарплата лой, ю, важа дой бохуш. Навал, навал, со вара хьо серьёзно, са гу моьттуш. Хьо уже бийхаш тӀе даьккхина, дай а, доккха къамел дина. Накъост ву тхо, ялх саг ву, хӀара дийр ду бохуш. Сиха ма ло. Сиха ца ло просто. Хьо шадерг дуьйцуш ву-кх. Шадерг дуьйцуш ву-кх хьо. Ӏа дийр ду аьлларг ца дуьйцуш. Но и хьан бакъо ю, суна бакъдерг дийцича. Хьуна дала зарплаташ са дац суна. Хьала Ахмат Сийлас суна зарплата луш ву. А хӀинца уже шадерг дийца волавелла. Мудрый может менять мнение, глупец никогда. Иммануэл Кант. Боху кхуза иштта. Так, вай уже 2 сахьт сов хан ю. Зарплата дийцинарг хьо вацара? Зарплату не говорил. Хьо вацара зарплата дийцинарг, а? Ну, вацара. Зарплата хир дуй шен-шен хенахь, баьхьарг хьо вацара? Хьо вацара. Жайн ца элира боху. Зарплата хир дуй шен-шен хенахь, баьхьарг хьо вац. А, ана эца. Жима юха лишчахьана гуш ю кхин. Вацара боху. Зарплата хир дуй шен-шен хенахь, баьхьарг хьо ву кху тӀехь, хьалдиста, внимательно посмотри. Дуки вуйо. Внимание. Ани гӀазна дукшу. Давайте работать. Хьо вац сан декалош, хьажа? Ас дагойту шуна. Вац ту. Вацар ту. Хьажал, и гой шуна? А? А, эца меттиг со, ну, YouTube чохь гой, сан хьажа со. И Дуки вуй и боху. Гой шуна? Я сказал им, что будет ши-ши хан. ТӀаккха зарплата дуьйцуш вацара, ши-ши хан зарплата хир ду бохуш вай. Ладно, дита. Всё. Дуьйцуш вацара и зарплата, дуьйцуш вацара ца боху. Что им будет 25, да, я говорил им. Ну ладно, кхетта хир вац вай ши, дитийша. Дика ду, дӀаерзайо ас сайн стрим. Всё равно вай мел ду къийча, вовшийн кӀорда дийр дац. Короче, тӀом бинарг. Турция тӀом бинарг дӀаваха вай. Турция тӀом беш. ТӀом бин, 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 ас бина кхин тӀом бохуш дац. Мегар ду, вежарий, йижарий, Дала сий дойла шу, Дала диканиг дойла кхунна. Дала тӀаьхье беркате йойла, аса цхьа хӀума олуш, цхьа къамел деш, соьгара цхьа гӀалат даьллехь, шайна ас вас йинехь, къинтӀера довла, шу гӀазкхашца дацахь. Шу сан вежарий, йижарий ду шуна. Дала диканиг дойла кхунах. Вай иштта дӀа забарш еш, бийгаш беш хӀумаш-м дуьйцу, но амма даккхий хӀумаш ду вайна тӀекхаьччаг а, тӀекхочушдерш а, тӀекхаьчча вай лайнаш а, тӀаккха вай ла а деза, ловр ду, лайна, уггар халчу хенахь, вай дайша лайна, вай лайна, хӀинца вайна тӀекхаьччу хенахь, вай хӀара хӀокху заманахь а. ТӀаккха кхин а тӀекхаьчча ловр а ду, Дала мукъалахь хьекъале коьртанца, дика чекхдевр ду вай. Дала диканиг дойла кхунах, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхана Дала мукъалахь, бархӀ Берлин хенца, 9 даьлча Нохчийчуьра, Жахар-гӀалара хенца вай стрим йийр ю шуна нохчийн маттахь, Дала мукъалахь. Ну, анонс хьовсур ду-кх вай. Посмотрим, как всё получится, баьччунна. Оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо, шу массеран а буьйса декъала йойла, шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.